Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла массеран. Тахана вайн 8 декабрь ду, 2022 шо, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити. Марша догӀийла, буьйса дика йойла. Вайн 21 сахьт 1 минот яьлла. Германи, немцойн хенца. Вай цӀахь жимма 2 сахьт хан разница ю. Со цхьа минот тӀехь виса шуна. ДӀанисъян гӀерташ волуш. Так, сделано. Комментарий язъе, лайк хӀоттае, вай стриман ссылка яржае. ХӀара цхьа вирус ду вайна. Так. Аллахам массо а везийла. Аллахам. No one. Итак, сделано. Вот делаешь. Ва алейкум ассалам, довели, марша йогӀийла, Асланбек, Муслим Нохчи. Асланбек Абдулхаджиев, Большой Асланбек, говорил резко, но метко. Он требовал в парламенте ввести закон о люстрации. Герой народа нохчи, кавалер ордена Честь нации, отдал свою жизнь в неравном бою. И люстрация закон ца дар, вай чекх ца даккхарий, гӀаьскхи военный преступникаша сразу же кхел юй, и кхин дуьйцуш хӀума доцуш, вай президенто, вай парламенто дан дезаш хилларг. Именно и дара вай прокуроро, массо а Ӏедало, вай долу Ӏедал дуй, кхин цхьа а болх а ца беш. Цу тӀе бер дерза дезаш дара вай, и хӀума юха а ца тоттуш. Марша вогӀийла вайнах, хьо а марша вогӀийла. И хӀума ца дира-кх вай, бакъдерг, и закон люстрации, цундела хӀинца а вайна иза хила мегаш ду шуна. Так, Муслим, и Асланбек Абдулхаджиев хьо хезаш вала, ала, муха дӀакхелхара иза? Хьайна билггал хаахь, язде. Анна Нерба. Ассаламу алейкум, буьйса дика хуьлда массеран. Ва алейкум ассалам, свобода или смерть. Ва алейкум салам, шайга марша вогӀийла, анархист, хьо а марша вогӀийла. Салам, Аслан из Азербайджана. Тумсо, наверное, на самом деле убили. Эльдар Бинаев, салам, Аслан из Азербайджана. Эльдар Бинаев, я много раз об этом говорил, вы можете посмотреть мои стримы, у меня стрим сегодня на чеченском языке. Никто его не убил, очередные спектакли, трюки, может быть, переезжает в другой город, может быть, создал имитация угрозы, может, реально есть угроза, потому что там внутри России идёт грызня, поэтому никто не убил, ничего об этом не известно, потому что это Европа, здесь, если происходит преступление, особенно заказные убийства, это не остаётся незамеченным. Просто обычные спектакли для привлечения внимания. А теперь на чеченском языке мы будем говорить. Фёсме, ассаламу алейкум, Максимус, Шавега, Мабамут, Шавега, ва алейкум ассалам, марша догӀийла шу. Так, здесь стрим идёт, вай стрим ма TikTok чохь ю шуна, YouTube чохь ю шуна, кху чохь, вайн ма хаьара хӀорш, ас банить ца беш, шайн ма тов лелаш бу, цундела кхара кху чохь шадерг язйир ду шуна, оха TikTok чохь, YouTube чохь ма бакъдерг дийцича, садаккха ца буьтура ас хӀорш, ну кху чохь марша ву елла-кх ас кхана. Иштта цундела кхара кху чохь дуьйцур ду-кх шуна, уьйшиг, ца уьйшиг. Так, Фёстман, Фёстман. Ассаламу алейкум, алейкум салам. Заячий спектакль. Да, Феникс, как обычно, заячий шай. Шен аьшпаш бу-кх, шен цӀий дӀадоьлларг. Диц ца ло. Аслан, суьйре дика хуьлда, марша вогӀийла, Делера салам, марша вогӀийла, Фрея, хьо а марша йогӀийла. Ахмад Сапралиев, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Ахмад. Тахана стрим тӀе хӀу ю, тема хӀу ю вай? Тема вай юьйцург ю-кх, бен яц тема, цхьа жимал хан йолчара, тӀаккха хӀара цхьа жима могуш воцуш хилла со, тӀаккха чохь висина шорта хан ю-кх сан. Цундела цхьа жимал шуьца а Ӏийча, цхьа жима сайн могушалла хьайогӀур яцара теша, ницкъ тӀе кхетар бацара теша. Цундела вай йиннаг ю-кх стрим. Марша вогӀийла, Асланбек, хьо а марша вогӀийла, массо а догӀийла шу марша. ХӀу ду, могуш дуй? Дика а, Адлан, дика а. Ва Ӏалайкум салам, марша догӀийла шадерш. Так. Вай цӀахь дуккха нах дӀакхуьйлуш, чӀогӀа йогӀу хьал ду хӀинца, хӀара гуьйранна йолу призыв чекхйолуш ю шуна, призывникаш дӀабевллачул тӀаьхьа тӀаккха кхин а нах дӀакхуьйлур болуш бу шуна, дӀакхуьйлур бу бохуш, къамелаш хӀинца уже зало дуьйцуш олуш, олу цунах, зало дийца буьйлабелла юха а, хӀинца юха а хьан гулбан беза, хӀинца хьан веана Гиркин ву, цига а вахана шен. Да, сан хьажа хьаьжи, йоккха провокатор ю и Гиркин. ГӀаскхашна ша тӀехӀуьтту бохуш чӀогӀа къамел до цо, на самом ма-дарра аьлча, гӀаскхашна цо санна зен деш, и шайга призыв яй, мобилизация яй, и ма вуй дуьххьара кхайкхеш, и дийцинарг а, хӀинца а дуьйцуш волу. Цундела иштта хьал ду, призыв хир йолуш ю шуна, No One, Дала са йойла. Хьан совгӀаташ Дала са дойла. Цундела цхьа хӀума дӀа ца даьлла шуна, хӀара хӀума вайна тӀехь лаьтташ ду шуна, вай цӀерачаьрга а, Дала Ӏалашдойла, Дала лардойла, ду-кх вай. Дела реза хуьлда, Асланбек, массарна а лойла, Питер волу. Питер волу, юха и ас дагӀа дала гӀалаташ дац, как обычно, олий цунах, хьакхуссар-кх суна, хьайна хала дацахь. ТӀаккха юха вай, Тхан Германия, ас чуйиллина видео гина хир ю шуна. Тахана Ӏуьйранна, Ӏуьйранна дац иза, 11 даьлча, сиренаш латийна телефон тӀе, цхьа уведомленеш йохуш, шайн луьсташ болх муха бо, шайн кийчамаш беш бу, хьан хетарехь, хьан хетарехь, ну, цхьацца удараш, бомбовый движенеш хир мегаш ю вайн, массанхьа а. ДӀа Путин волавелла ша, цкъа бомба тухур ю аьлла вацара. Ша цкъа цхьаннена иштта и хӀума дийцина вацара ша. И ма вара и дийцинарг даимана. И бохург ду, кхеравеллачух тера ду, хӀинца сан хетарг, цуьнгахь цхьа а информаци яц шуна, къайлаха цхьаммо елла. Суна хетарехь, шена тохарна кхера а велла деш къамел дара аьлла хета суна цо и, хӀунда аьлча, оха тхайнаг массарел а дика а ю, чӀогӀа бомбанаш ю шен. Ну, оха дуьххьара дӀатухур яц, тхайна хьатоьхча юха бен тухур яц оха бохуш. Къамел деш вара кхин. Цундела иштта хьал ду-кх, доцца аьлча дац, ядерный ца тоха, водородный тоьха, цхьа мощный цхьа бомбанаш тоьхна, бомбанаш тоха мега шуна и волу метте. Иза миччахь хила мегаш ву шуна, Москва бункерш чохь хила мега шуна иза, шен кхечанхьа цхьацца бункерш чохь хила мега, Уралехь хила мега, кхара хьалха дуьйцуш дара, цхьацца блогерш хӀинца кхера, блогерш муха бела, независимый блогерш а бу, вай санна берш. Цхьацца болу блогерша, цеховикаш олу царех. Уьш массово запустить бина бу цара иза. Тахана вай дан дезаш дара, и хӀума дац, вай кегий нах кечъя беш, и болх ниса а бина, цу тӀехь болх бан безаш бара вай. Цхьа жимма вай къомаца, вай хӀуманца бала хиллехь дуй, бала бу бохуш лелачара. ТӀаккха иза цара дукха болх бина цу тӀехь. ТӀаккха юха аца цеховикаш бохуш болу блогершка цхьацца наггахь хьожуш со, хан ца тоьа суна цаьрга массаьрга хьажа а шадерг дан. Цара бахара яккхий гӀаланашка хьаохьадуьйла, хӀунда аьлча призыв йолуш дӀалачкъа атта хир ду, хӀара хир ду, важа хир ду аьлла. ТӀаккха шеквелира со цу хенахь дуьйна дахь цара, цхьана хӀуманна хьакхойкхуш бу и нах, хӀунда аьлча шайна бомбанаш тухуш хенахь, дуккха адам хилча, акхаьрца ца тухуш ваша, гуманный а бу, цхьа иштта адамалла йолуш ма буй ваша, тӀаккха шайн дукха жерташ ца хилийта ца тухуш, я шайн дуккха жерташ хилча, хьовсийша цара оццул нах байъина ала вукхарна бен ма дац и, дукха мел вуй дика ду вукху гӀаьскхашна. Шайн гӀаьскхий россиянин вийча. Цундела массо а нохчашка ас, шуьга массарна а ца хезчарна а дац, дӀахазийта боху шуна, дӀа а хазийта шайн аьтто болуш яккхий гӀалашкара, маца хир ду ца хаьа суна, бутт баьлча хир ду, я ши бутт баьлча хир ду, я кхо бутт баьлча хир ду. Яккхий гӀалашкара, Москвара, Петербургера, иштта йолу цхьацца йолу гӀалашкара дӀадовлара шу. Хала дала хӀинца, сайна тӀе лоцу аса хӀинца шуьга иштта и алар дац, харж еш, доьзал, школа, садик, болх, дукха хӀумаш ма ду юкъадуьйш. Ну, я дӀадовла йиш яц, цхьа кийча хилара шу. Шайн, если цхьа иштта хӀума нисделча, сразу шайн машен чу ша йолу хӀума хьаэца необходимость, сразу тӀетаӀе йиш йолуш. Муха тухур ю, хӀун тухур ю ца хаьа, акхара дуьххьара дӀатухур мега шу шуна иза дуй. Акхара дӀатоьгӀан каро вукхара дуккха гулдеш эскар ду. ХӀинца сайна хетарг ду шуна ас боху. ГӀаьскхаша призыв, мобилизация сацийна яц шуна, призывникашца дӀабигина, дӀабуьгуш бу шуна. ХӀинца Белоруссехь эскар кечдина, иза дукха километр яц цигахь, сахьтехь бац некъ, сахьтехь мича бу, эха сахьтехь некъ бу Беларусь границера Киеве кхача. Ткъа и эскар гул а дина, иштта чу а теттина, Киев хьаяккха хьовса мега гӀаьскхи. Оцу меттехь шайн хӀума кӀелдуьсуш хилахь, украинашка дӀаелла, и Москва чу тухур йолуш, иштта цхьа хӀума хила мега шуна кхунах. Суна ца хаьа точно, хӀинца ала шуна. ХӀунда аьлча соьгахь цхьа информация яц, наблюдение ю-кх вай еш, просто аналитика ю-кх вай юьйцург. Цундела Дала Ӏалашдойла вай шадерш а, тӀаккха цундела хийца со кху Германехь кхара тахана и сиренаш латина, и уведомлениеш йойтуш телефон тӀе, хӀунда аьлча вукхара юхатоха мега. Шайна чу ма тоьхнехь, Путин вен ца вуьйш, кӀелхьарвала, кхин хила, разный сценареш ма юй. Ткъа Европан маситта ван мега дуй, ша леш ву, вуьйш ву, вай юхатоха еза, хӀара дан деза аьлла. Цундела хӀара тӀом ма дика генабала мегаш бу шуна. Иштта, сайн хуург хаьа, хетарг а олу, хӀунда аьлча, хьалха и мобилизаци йолалур ю бохуш, ворхӀ-бархӀ бутт, ялх бутт хьалха бехара ас, кийча хила, паспорташ да, визанаш хилийта, визанаш яхал, Турци хотя бы паспорташ хилийта, загранпаспорташ кхин. Дала мукъалахь цхьаммо ладоьгӀна хир ду соьга, оцу тӀехь, тӀаккха, иштта хьал ду-кх шуна. ХӀара, тӀаккха Нохчийчу тоха мега шуна, Кадыров волчуьра дуй, Нохчийчу тоха мега шуна. Вай гӀалахь болчаьрга а боху шуна ас хӀинца. ГӀала ца тоха вайна ма иштта цхьа чӀогӀа зе ца дан хьовсур бу уьш, хӀунда аьлча вайца, вайна хиъча вай чӀогӀа юкъаметтиг дика езаш бу аша. Кхарна шаьш мелла а бехке а хета шуна кхарна. Хета аьлла хета-кх суна. Ваша, кхарнца вай хьехадар а дац, Украинас хьахадар а, оцу Американ ца лиъча вай хьахадийр дацара, Украиниг шайга хаьтташ дац. ХӀинца охьахиъна, мила вара иза, Арестович бохуш ву-кх цхьа накъост дац. Оцу накъосто боху, чей Крым, Латынина бохуш цхьа журналистка ю-кх цуьнан. Чей Крым аьлча, иштта Украина боху, а чей Татарстан и Чечня боху. Татарстан сен юьйцу ца хаьа суна, независимое государство Чечня ю, Татарстан шен ла а лууш, йисана ю в составе, ну, марш бовлуш бу царна юкъахь шорта нах, ну, йисана ма ю и, тӀом ца беш, дуьхьало ца еш. Просто и вай хӀума цхьа лагӀа, цхьа мах охьабаккха еш хӀумаш дуьйцу. И Арестович ву, и Невзоров а чӀогӀа дика саг ву бохуш, иштта, ну, шайн цхьацца хӀумаш ду-кх. Кху юкъе бакъдерг дийцича, массо а хӀуманах кхетар вац, играш ду кху юкъе, спецслужбаш, тайп-тайпана, церан спецслужбаш, кхеран спецслужбаш бохуш, иштта тайп-тайпана, иштта играш ду. Ю, со хӀун ала гӀерта, и дийца болабалар ваша дац хӀинца, уже Чечня независимая ю, яций бохуш, Россия ю я, план ю, цунах юхабойр болуш бац шуна. Решение ю шуна, суна хетарехь ду шуна ас боху. Дала мукъалахь иштта хир а ду, цунна вай сатуьйсуш ду. Вай тӀаккха, массо а агӀо вай хӀуманна кийчам бан беза. ТӀаккха хӀинца вай и, дуьххьара вай тӀом дӀабаьллачу хенахь, вай и судить ца белира хӀинца, цо яздира кху чохь, люстраци ца йира, закон о люстрации, иза ца дира вай. ТӀаккха вайн цунах хӀун хилар вайна хаьа. Асланан го, Масхадов, Аслан Масхадовн го, почти ша верг ала йиш йолуш, предатель велира, просто вада ведар юххийр дац. ТӀаккха юха Аслан юха хьуьнах хьала а вахана, ша цхьаъ дуьйцуш ду кхин вай цигахь, вай хилла хезна нахана билгал долу хӀума ду кхин. Со аша бохучунна тӀехь ву, со нийса а ца хилла, шайна лаахь со рядовой салти а ве аьлла, Аслан. Вай Шамала, Арсаев вара-кх вице-президент, Арсанов. Яри цуьнан фамилия, нийса олу ас цуьнан фамилия. Иза кхиберш, кхиберш дуккха а бӀешкахь, тӀемалошкахь. Иштта Аслан, аса къамел дича, хьо вай президент а ву, цхьа а къамел дац. Галча долуш а гӀуьлла тӀедеънарг цхьаьна дӀадахьа деза вай аьлла. Иштта хӀума хиллийра цигахь. И сенна хиллийра? Кутаев Аслан Масхадов шена юххе шен правительство юкъера хьаэцнера. ХӀинца вай, хӀинца хеза хир ду-кх шуна олуш Аслан Масхадов предатель вуй, Аслан Масхадов иштта вуй бохуш. Вай цхьа жамаӀатчий, цхьа, даже вай баккхий командирша а, баккхий вай хьаькамаш бу боху нах а, цара а уьш а цхьацца реза боцуш Аслан Масхадовна цхьацца хӀума дара. Предатель волуш дацара, до конца чекхвелира, предатель ца хилар, просто ша Ӏехавайтара цо, ша нийса ца хиларх цигахь ша дерг а. Цундела и сенна хилар, вай сиз ца хьаькхара, гӀазкхашца ваьлларгий, гӀазкхашца ца ваьлларгий. ХӀинца иза ду хьан гуш дерг. Суна и важно хӀума ду. ХӀинца шуна важно хӀума ду, шайна хуур ду шуна. Суна и чӀогӀа принципиально хӀума ду и хӀума. Вай и нах хьан юххе бохкхите, вай тӀехь люстраци ца яло. Цхьаъ юкъахь волий, суна разница яц. ГӀазкхичо вийча а, гӀазкхичун вай дойуш гӀо динчунна а цхьаъш бу уьш. Иза и нах вай юкъа бити, первый вай дуьххьара вай зе хиндерш цунах тӀемало бу шуна. ТӀемало хилларш бу шуна, хӀинца Россияно лохуш болуш террористаш, каратисташ бу бохуш, кхайкхабина. ХӀинца ма буй, ара бу, да, са, массанаш агӀо, дика дац хьал церан. ТӀаккха уьш царна шайна хуьлуш болу зе, пайда отдельно а буьтур бара вай. Уьш вай истори ю, и вай фундамент ю и нах. Уьш бегӀийр бу шуна. ТӀаккха вай истори, вай Ичкери хьегна долу къа эрна хуьлуш ду шуна. Цундела и чӀогӀа принципиальный позици хила йиш ю вай. Хьо гӀазкхашна тӀе болх бина вуй, беда а дац, судья хьо хиллехь, прослушкехь хьо хиллехь, автомат эцна хьо леллехь, но хьо цу системан гӀо а деш, хьайн къоман дуьхьал хьо болх бина валахь, и хьайн нах бойуьйтуш, хьайн пачхьалкх гӀазкхашна кога кӀел йолуш хьо гӀо деш хьо хиллехь, хьуна хьо люстраци юкъе вогӀуш ву. Дохко а вала, тоба а де, шадерг а де, хьуна смягчающие обстоятельства хир ю кхелехь. Амма цунах кӀелхьарвалийта йиш яц шуна. Делан даш, шайн Делан даш, пайхамаран дуьхьа, Делан дуьхьа, со лахьа а, висахьа а, и хӀума мало ца еш ма дитталаш иза. И мало яй ма дитталаш и хӀума. И хӀума чӀогӀа важно ду шуна. Вай цхьа а Ичкери яц шуна. И хӀума вай, и вай чекхдалийтахь. Со кровожадный а вац шуна. Суна-м, суна мохк мукъабар Кадыров дӀа а ваьккхина, хӀара а хила, важа а хила аьлча, по идее, ну, эрна хуьлу айса хьегна долу къа кхузахь, ну, суна кхин зе долуш хӀума хир дац, амма вай къоман историн зе ду и. Цу турпалхой буй, церан белшаш тӀехь дӀабаьхьна ма буй и тӀом, царна хуьлуш ду и зе, уьш бандиташ буьсур бу шуна. Да, цхьацца верг шайна юххе ваккха, иштта цхьа кӀелхьарваккха мега цара, кхин дӀаверг, нах лечкъош вара, нах бойуш вара, гӀазкхашца болх беш вара, хӀара вара, важа вара. И ша болу нах, и ша йолу нехаш юй, царна тӀе хьокхур ю шуна. Шаьш йина йолу нехаш а царна тӀе хьокхур ю шуна цара. Иштта хьал ду шуна, вежарий, йижарий. Цундела шайн ма хуьлу оцу тӀехь кхета хьовса-кх шайн. аьтту балахь. Ца тесна ца дита хьовсу-кх дац. ТӀаккха хӀинца Украинехь боьдуш тӀемаш бу, кечбеш, Ӏамабеш, Европашкахь церан салтий бу. ТӀаккха хӀинца дӀадаханчу суткехь 350 вийна муьжги. Ши танк йогӀийна, ши бронированный машен йогӀийна, ши артиллерийский система йогӀийна, ши БПЛА йогӀийна, ши автомобильный техника йогӀийна, цхьаъ спецтехника йогӀийна. ТӀемаш кхин цхьа уже лахбелла, бахьана хӀун ду ца хаьа суна. Амма хьан хетарехь, гӀаьскхий оцу Бахмут агӀо, Николаевский бохуш йолу метте цигахь окружение кхочуш бу, конкретно пес йогӀеш ю. Боем украинцаш бу бойуш, бакъдерг дийцича. Амма 1 к 3 где-то потеряш ю, гӀаьскхий кхоъ вийча, украинец цхьаъ вуьйш. Иштта хӀума ду. Так. Кху чохь шортарш. Дера, Сайди, ахьа а веана хьакхахь. Хьокху, иштта охьахиъна комментареш язъеш берш дац. Кху чохь шорта гулбелла хӀорш. Аша Дала дуьне деса ца хилийта кхоьллина нах бу аша. Шайн сий, юьхь, яхь шайга йоьккхина нах бу аша. Так, да. Ходят слухи, что Кадыров создал и готовит какой-то отряд для отправки в Украину из беталхаджиевцев из Ингушетии. Вам известно что-нибудь об этом? ХӀа, Феникс, оцу чохь гина-кх суна и новость чохь хьавалийна цхьа маситта, цхьа жимсаг вара-кх цара топ кхосса Ӏамеш. Ша верг ма ву цара цига хьавалеш, цига дӀавохуьйтуш Украине. Так. Дела реза хуьлда, массарна дома очень много забирают. Есть случаи, когда всех представителей мужского пола семьи забирают. Старшие братья просят их забрать вместо младших и так далее. Да, да, боккха, боккха кӀур бу цу тӀехь болларг. Делан мостагӀий, нохчийн къоман мостагӀий ю-кх, леди хьан йойла буьйса дика. Если начнётся, сбежать не получится, пресловутые точечные удары не прокатят, если начнётся ядерная война. Путин Венесуэле ваттам бу боху Фрейс. Ну, Венесуэле вечча кӀелхьарвер ма вац и. Иштта вукху хир дац цунах. Иштта вукху хир дац. Вад и мегаш йолу меттиг Китай яра. Со дукха хенахь дуьйна дац, цу хӀуманна ойла еш ву, вад хьош, вад тӀедалахь, вад хьожур ма вуй. ХӀунда аьлча Сибирь и агӀо Китайна цо латтаделира, цо йоккха территори елира, цо просто так дӀаелира цо Китайна. ХӀинца и Сибирь, и меттигаш а Китайна уьйш ю, цара уьш шайна хьаерзе а мега. Иштта хьал хила мега цигахь, доцца аьлча дац. Казахстан ю первый, второй Украина хила там бу, ядерный хила там бу, ам вайна ца хаьа. Хила мега иза. Так, хӀорш, шайна дош хетар дац, и доккха хӀума дац. До того. Нохчийн мотт буьйцуш дац. Китай отпадает, ты вычислил план Путина, бо. Загран надо было сделать хоть полгода назад, сейчас поздно. ХӀа, хӀинца тӀаьхьа ду, но цхьаккха ма дуй, тахана хьал луьра ваьлларг, чӀирега, эцу хьуьнах воьдий, абарг ваьлларг, цхьа шен цхьа землянка йоккхий, наггахь охьа а вогӀуш, иштта цхьа хӀума леладан деза-кх, дегӀан воккхуш, сегӀан воккхуш, цхьа шайн кийчамаш бан беза-кх цу тӀехь дац, чӀогӀа дац, цу тӀаме ца воьдуш хӀума дан деза, тӀам самсалуш бен бац шуна, инзаре чӀогӀа герш ду гӀаьскхашна чу детташ, чу тухуш, ва кхочуш бу гӀаьскхий, шайн ден мере дӀабохуш бу, кху чохь хир бу аша дац цига Украинехь берш а, цхьацца берш чӀогӀа оьгӀаз бахана хуьлуш ас Украинан поддержка йича, Украина чохь тӀом беш йолу муьжгий, церан лайшна ас цхьа аьлча чӀогӀа халахеташ хуьлуш цхьацца берш кху чохь. Цигахь, цигахь даиман оха TikTok чохь Ӏаш иштта ма бу йош. Цундела ца ваха хьажа веза ма хуьлу цига ваханарг военный преступник лорур волуш ву. Со цецвелира Арестовичу Татарстан хьахийча, вайна диканна дина хӀума дацара иза. Дац, дац, конъюнктурщик ву, конъюнктурщик. Шен цхьа удобный позиция ю, могӀа баьлча агӀо ву и Арестович. Иза вообще и вийца, я цхьа серьёзный саг вац, цхьа помощник, цхьана юххе ваьккхина еза. Просто болтать дан ву, шера саг ву кхе. А кхара лоьхуш волу кхера вайнаг вуй, и санна цунах тера волуш. Цхьа типок ву-кх дац. Дуккха ю со цуьнга хьажаза дац, хьалха цо, и цхьа хӀумаш дийца волавелча, гражданский война буй, нохчий как часть России юй бохуш. Хьалха иштта ма дури цо къамел, цо Гордонно, цул тӀаьхьа кхе тергал ца еш, Ӏадита хӀунда аьлча, бала болуш ю, цхьа маьрша бац-кх, маьрша бац-кх. Те, Ахьмад, вала ма велла, Сайди, дӀа ма ваьлла, сийла муха хуьлу, вала велла каш чохь Ӏуьллуш волу. Я хӀун бу цуьнан сийла? ГӀаьскхашна воккха а велла, ФСБ-н, КГБ-н ша медресехь доьшуш волуш дуьйна дахь, мотт бетташ хир ву, церан агент хир ву аьлла ву и сийла. ТӀаккха хьо ву-кх, значит, и санна сийла вуй? Так. Проболтался, идущий пошёл. Это всё из-за дождя. Ответку дают. Думаете, они не в курсе, что оппозиции в России нет? Дождь нам да дезаг дир бакъдерг дийча. Мегар ду, Бамут, ша дерг а дина ву, деш ву, нормально. Аслан не может быть предатель, он до конца пошёл. Его племянник рассказал про последние его слова и действия. Просто его обманули. Да, Аслан предатель ву аьлла ца хета суна, вацар дера Аслан предатель. Ну, цо племяннико бохург а, бакъдерг дийча, до конца тешар вацара со. Не потому, что шена лууш буьту аьлла, потому что и церан карахь волуш, цигахь волу дела. Вайна и чӀогӀа нийса елара. И нийса елара вайнах, бакъдерг дийча. Какой-то дебил попытался атаковать меня там, тоьхна дӀаяьккхи ас иза. ХӀун дуьйцу теша? Ре. Аслан, от Украины вай признать динчу дуьйна массо а страшно шайн независимость юьйцуш бу Ичкери, юккуш заметить дина ахь, шорта хиймаш заметить бина ас. Мина, Украинана бен дӀа а дац, Россияна зе хилчарна, хӀинца шайн долу хьал дуй, царна ма хаьа шайгахь долу хьал, хӀора дийнахь бойуш нах бу церан, хӀора де больницаш хьалуьйзина раненый бу, тӀом ма буй боьдуш берг, дика боккха тӀом бу боьдуш берг. Ну, кхин а шорлур болуш а бу, кхин а шорлуш, самсалур болуш бу и тӀом, цундела хӀуъа дина раскачать де гӀерташ бу уьш и ситуация, да? Мегар ду, Бамут, Дела реза хуьлда. Другие страны не положили 300 тысяч за свою свободу, а сейчас вдруг стали ушлые все. Так не пойдёт, нам нельзя, чтобы нас обошли. Варга, хӀума дац, цара дийцара новкъа дац, массара а дийцара дика ду и. Ну, вай ма бух болуш шадерг а дика ду вай. Вай ма и 300 тысяч вай вийчу хенахь вай независимость хьаелла бохург, цу тӀехь тоийта мегаш дац вай. И 300 тысяч ца витар ду вайна важный, цу независимостала, цу маш независимостала суна важный дерг и вийна волу 300 тысяч жоп дегӀар ду. И самый главный ду, и цунах вай жоп дегӀалой, тӀаккха независимость хуьлуш ю вайн. Сперва лошадь, потом телега. Хьалха дерг хьалха, первостепенно. ТӀаккха субъектность кхоллало вай, субъектность дуй. ТӀаккха и субъектность вай кхоллаялийта, цундела ца еза вайна юкъе и гӀаьскашна тӀе болх бина болу нах юххе баккхийта. Бен дӀа а вац, муьлхха а, дац, нах байинарг-м отдельная история ю, цхьацца болчарна амнисти хир ю, цхьацца болчарна кхечу агӀо там штраф хир ю, цхьацца вега лишение гражданства хир ю, я гражданство ца ялар хир ду, цхьацца волчунна хьайн Россия дӀагӀо аьлла, иштта хир ду, иза вай къомо къастийр ду и хӀума. Ну, главный нага и 300 эзаргара, вай вийна волу цу 300 эзаргара сагах жоп дийгӀар ду. Всё, и ду вай самый главный первостепенный задача, и ю. И вайга делур дац и жоп, и Кутаев санна, кхиберш санна, вай правительство юкъе цаьрца маза беш, Янгулбаевара хуьлийла уьш, Абдурахмановара хуьлийла уьш, я массанна бу уьш, Алхановара хуьлийла уьш, массанна бу уьш, массанна бу уьш. И нах юххе баккхийта мегар дац. Ни в коем случае. Вац, дуьйгӀар ду жоп, иншалла, Дала мукъ. Адлан Шамаев, говоришь истину. Вай байа нахана жимма табличка память яц вай Нохчийчохь, но памятники русским оккупантам есть. Иза вайга эшан дела, вайгара мохк хьабаьккхина дела, шаьш цигахь шаьш дай бу аьлла дӀахӀиттина дела. А хӀара Ахмад сийла босс-вег язъеш берш буй, уьш нохчий хуьлийла дац. Кийрахь нохчий дог дац царна, даже да-нана нохчий балахь, кийрахь нохчий дог дац церан. Царна эхь ца хета цхьа хӀума, цара хӀуъа дуьйцур ду. Но уьш дӀабойр бу, ФСБ-н суд ма йина, ФСБ-н суд йийр йолуш ю шуна, Путиний, Патрушевний суд йийр йолуш ю шуна. Цунах принять йина решение, уже решить дина хӀума ду шуна. Да, иза шаренга даьлла мега, шина шаренга даьлла мега, суна ца хаьа, и мел хир ду. Но и цу тӀехь принципиально вопрос решить дина ду аьлла хеташ ву-кх со, соьга хьааьлла хӀума дац шуна, но хьагуш дерг хӀинца судиш еш, хӀинца по военным преступлениям, по геноциду, национальный, Америкехь национальный судиш хир ю шуна. Кхуза Европехь судиш хир, ша верг Гааге вуьгур вац, цхьацца верг Америке вуьгур ву, цхьацца верг Англи вуьгур ву, цхьацца верг кхуза Германи валийр ву, кхуза Германехь ю шуна царна трибуналаш кечъеш. Дуккха, дуккха а бан буй уьш, царна массарна а тӀехь йоккха процесс хир йолуш ю шуна. ТӀаккха и процесс хуьлуш шуна хӀара дин дуьне переустройство хир йолуш ю шуна. Боккха болх бу шуна. Хьан дахь тулур ву, Аллах маршалла, Дела реза хуьлда, Бамут, Дела реза, со ма гатта иштта, молла а мелла ас тахана. Окху черахь бу, хӀун дийр ду, хӀун дийр ду, Аслан? ХӀокху черахь бу, со ца кхета. Аш ду маршо, хьо марша вогӀийла. Мусульман не место в Китае, будут преследовать, как и уйгуров. Мусульманам не место в Китае. Феникс, а хьуна гири саудовский принц вой, Бен Салман бохуш волу, накъосто, китайский президент мел чӀогӀа принимать веш ву. ХӀора хӀара ду-кх мусульманский мир, мусульманский солидарность. Уйгурш хьийзеш бу, геноцид еш, тюрьмаш чу бухуш, шайн дин ца леладойтуш, шайга балучул ницкъ беш бу царна. Уьш хьа а богӀий, Кадыровигара Ӏемаш бу, нах, бусалба нах хьийза муха бан беза, царна ницкъ муха бан беза. Опыт принимать вай Нохчийчу а баьккхина, лелар-кх уьш, Ӏемаш дац, муха дан деза. И то цара еш йолу, оха Кадыровара еш йолу гӀаскхаш ФСБ ю и еш, Кадырова ма марионетка ю. Кадырова иштта кукла гиний шуна театр чохь, куьйга тӀе а дуьллуш, иштта леладеш. И хӀума ю, куьйга тӀе а ваьллина лелаеш ву, хьалатте бага, дӀакъовла бага бохуш Ӏаш ву. Кадыров иштта ву, а ФСБ и администрация президента шен лелаеш ву. А вуьшта и болх беш, и система болх беш, не только Нохчийчохь, кхечу российский регионашкахь, нохчий шай ю аьлла тӀе ма тоьхий цара. Церан и шайга лелаеш ерг ФСБ ю. Игорь Кочнев ву хӀинца хӀоттийнарг. Цул хьалха хилларг Игорь Хвостиков вара. Уьш а военный преступникаш бу, массовый убийцаш бу уьш. Игорь Хвостиковс массово нохчий байина, хьа а луьйцуьйтуш, ша плен луьйцуьйтуш, уьш байина. Цу чохь болх беш гӀалгӀа бу, цу чохь болх беш суьйлий бу, цу чохь болх беш нохчий бу цу ФСБ чохь. Уьш шаберш соучастникаш бу вайна тӀехь преступленеш. Уьш ша цхьаъ вуй, цаьрца цхьаъ кӀелхьарвер волуш вац. Царна моьттам хир ду шаьш хозяева положения бу, шайн дин дуьне карахь ду. Хийцаделара иштта, дуьне ма иштта хьийзаш ду, хьийзаш ду, шен къам хӀаллакдан йиш яц, бехк маьрша саг вийначунах жоп дала деза, КГБ яла, милла а яла. ТӀаккха ац ФСБ-ну лелийна, вай вари дайх дуьйна дӀа вай хьийзеш хьайогӀуш ма ю и Россия, тӀаккха и НКВД, и ВЧК, НКВД, и шаьш, цара вай иштта хьийзийна ду, хӀинца ФСБ-ну хьийзийна вай. Цу китайш баккха а баьккхина, цаьргара опыт хьаэцча, церан и опыт применить ян ца баьхьара-кх уьш ша ега, военный дукха тяжкие преступлениеш йолуш, а цара окхара лелаеш еш яц. Цхьа низам, цхьа закон, цхьа хӀума доцуш цара лелаеш дерг. И хир ю кхара юьйцуш йолу Ахмат Сила бохуш Ӏаш ву кхара. Делла долуш вайнехь долу. Опасаюсь, демократическая партия пока раскрутится, будет уже поздно. Варган, демократический партий, хьо, со, вай шадерша нохчий ду. Вайн вайн хӀу уьш хаьа, вайн вайн хӀу деза хаьа. Раскручиваться да хӀара карч доладелчул тӀаьхьа, 2 минуты раскрутиться дийр ду. Адамо поддержать виннаг тӀаьхьахӀуттур ву. Да, цаьргахь пропаганда ю, цаьргахь информационный ресурс ю. ХӀинца хӀара канал Россия запрещённый ду. Вукху шайн каналаш раскручивать до, шайн российский каналаш тӀехь гойту. Иштта шайн болх бо-кх цаьрга. Ну, вай болх бан беза-кх вай. Массара а кху хӀуманца хьекъал, бала а кхаьчна болх бан беза вай. Дала бекхам бойла царна. Амин. Эчхоевск, амин. Ца хьийза деш дуьйцу ахь. ХӀун ца хьийза, не могу понять, о чём ты доцца аьлча. Делахь. Представьте себе гору из 40 тысяч детских трупов, ма къемат де ду иза. 42 эзар, 42 тысячи дон вай дийна долу бер. Цара и йина йолу и «Сердце Чечни» бохуш, я ги, юха и хӀиттина йолу и высоткаш, вышкаш ю цара, цигахь дуккха массовый захороненеш ю шуна вай гӀалахь хӀинца а. Просто кхин гуча ца йолуш, иштта цара дӀа а шарина хьалаветтана. Дукха адам дийна цара вай. Дукха адам дийна. Так. Русский внутренним паспортом можно поехать в Казахстан, а там уже через посольство можно сделать загранпаспорт. Российский посольство вахча, хьуна дийр ма дац цара загранпаспорт. Чей богӀий тийш со, Аслан, сих ма ло. Чей богӀий тийш цу, Аслан. Со ца кхийта, цу оц, укхо яздац. Кхийтар со. Аслан, бункерный лечкъа вай гӀалахь хилахь, цига чу тоха мега аьлла хеташ ву со. АллахӀа Ӏалашбой вай цӀернаш. Да, Кадыровец дега ма решённый ду шуна и вопрос. 100 процентов Кадыров волуьйтуш вац шуна. Иза гӀаскхаш иза дийна каравойтар вац, цунда аьлча цуьнгахь дуккха информация хир ю, цо показанеш хилла. Цундела иза просто дронаш, ракеташ тоьхна, бомбанаш тоьхна уничтожить вийр ву, я гӀаскхаш шаьш дӀавохкур ву, и дац. Иза Украине вайтан, это тӀом бан лууш вара, дӀавало, дӀагӀо аьлла. Путина Слободан Милошевич санна дийна хьалаца мега. Ну, Кадыров лаца мега, хаа ма ца хаьа вайна, хӀун хир ду. Но 100 процентов Путиница Кадыровец дега дӀакъевлина вопрос ду шуна. Уже это дело времени олу цунах гӀаскхаш. Цундела кӀелхьарвер вац, дика. До того Ӏовдал хилар ду-кх доккха хӀума. Валлай, валлай, багӀа ца бохуш, хотя бы просто шестой класс, история, учебник хьаиллина цо ешаре, хуур дара, кхунах хӀун хуьлу, муха доьрза а, шадерг а. Сатуьйсу-кх цара, видимо, шайн и ахча шайн карадеъча дац, всё, соьга ахча а ду, соьга Ӏедал а ду, со чӀогӀа саг ву олий иштта цхьа. Ӏе локхош. Пекъарш. Так, Аслан, никого насильно в Украину не отправят, если ты сам не хочешь. Пусть кто-то попробует меня отправить туда. Максимус, бохуьйту, насильно бохуьйту, но дуьхьал валар, ас со тюрьма вохуьйтар варх, набахти вохуьйтар варх, цига ца ваха. Так, Вован Тинпу, наверное, точно сбежит в Китай, нийса боху Асан. Цо и хьалха чуьра и латта дӀаделларх цо. ДагадогӀий шуна, Таманский яра и цхьа, оста меттиг яра-кх цара, хьалха тӀемаш беш китайцаш, дуккха шайн нах бойуш, дуккха китайцаш бойуш, цхьа къовсана цхьа меттиг яра-кх цара. Цхьа тийна таьӀна иштта къайлаха раз аьлла куьг таӀдина дӀаелларх цо и меттиг. Цу хенахь дуьйна дӀа шеквелира со шена вада цига кечъеш вуй, хӀунда аьлча цо жоп дала дезар дуй, цунах и жоьпе узир вуй-м цхьа шеко яцара сан, муха хир ду, хӀун ду, хӀун хир ду ца хаьара. ХӀинца и хета-кх суна, и хир ду аьлла. Дац. Къайлаволуьйтур ву аьлла, Китайо гарантировать йира, кхечу нах ву да, кӀелхьарвер ву аьлла ца хета суна. Ну, шен гонга кхузахь, шен Россия, Москва болчара кӀелхьар ца валийта мега иза. КӀелхьар ца валийта мега. Аслан, Дала маршалла дойла, не болей, наш голос правды. Дела реза хуьлда, Фрея, массарна дойла цомгуш цунна, Дала маршалла. Так, леди, в том-то и дело, что я сам ходил в военкомат и просил. Так, Аслан, 300 000 жом, 25 000 пленный делча вай цӀера даьхначу хенахь болчарна жоп деха йиш яц те? Дера ю, вай деха дезаш ду-кх иза, и ду-кх вай дуьйцург. Дера ду, деха деза, дера деза. И вай жоп деха дезаш ду обязательно. Леди, они давным-давно знают меня, и за кого я тоже прекрасно знаю, что я эту рашку не признаю. Максимус, и хӀума а дийца Нохчийчу хиъна, церан саг ву би ду къамел дац а деш дерг. Я хьо безбашенный ву. Аслан, бизнес и религия не совмещаются у них там. Да, Аслан, юридический субъектность йолуш яц вай, была провозглашена декларация независимости, иштта дац. Дера ду, дера ду, юридический субъектность йолуш ю, но и независимость относительно хӀума дуй, независимость боху. Тахана банковский система а подключить дича, хьо уже зависим ву цу банковский системе. Тахана международный правоца ООН юкъе вуй до, уже зависим ву ООН, да, цу юкъе, дуьнен юкъе лелачу низамца. И тӀаккха цундела больше-меньше ю и субъектность. А так субъектность дера ю вай-м. Вай шадерг ду, вай пачхьалкх юьллучара дан ма-деззара шадерг дика, оццул новкъарло еш а, дан ма-деззара шадерг нийса дика дина ду шуна. Цхьа а шеко йоцуш. Иногда по некоторым поступкам Ислам Кадырова, и словам Кадырова, иже с ними, кажется, что он хочет перехитрить русских. Вроде и на одной они стороне, но проскальзывает недоверие и презрение друг к другу. Ну, гӀаьскхашна-м и бӀаьрг хьаван ма ца везий. Предатель хьан везар ву? Шен къам предатель. ТӀаккха агент боху, иза хӀума яц боху ду. Кхийтий шу? Оцу гӀаьскхашна, цо цара шаьш хьабохуш ду-кх, уьш хозяеваш бу, а иза слуга ву. Ас селхана хилла, сомара хилла стрим чохь йийшарх, Абдурахман Авторхановс яздина хилла, КГБ-н тӀе болх беш хилла волу. Нах, хьо навеки вечный церан слуга йий, церан пленник ву хьо. Навеки вечный цара бохург хьадан дезаш ву. ТӀаккха цкъа а церан карара вала йиш яц, вада а веда кӀелхьара ца ваьлча, дац? Цундела цара шайна малийна расходе вохуьйту, шайна оьшуш воцучу хенахь, шайна оьшуш верг Ӏадуьйту, иштта шай беш болх бу-кх цара. Цундела Кадыров шен коьртан да вац, и маьрша саг вац, иза пекъар ву. Иза а ву, и дош хеташ верг, и Ахмат Сила бохуш берш а, цунна тӀехула лилхина придуркаш ю. Аслан. Да, Ичкербарс. Так. Аслан, нам нужно поменять и выбрать чистого человека. Абдал, вай цхьа поменять вай, поменять ца вай, цига кхин хӀума дац. Тахана вай ваьшша, цхьа юкъе хьакхвелла а воцуш, цхьа гӀу болх бина а воцуш, дац, цу вообще и старичарех, уьш цхьа хӀума хьакхбелла боцуш болу нах, уьш хӀумма а бистхила йиш йоцуш, массо а агӀо оцу гӀазкхи Ӏедало, иштта легаш лаьцна дац, массо а агӀо царна дилаш, церан цӀера нах бойур болуш, къаьда де дийзаш цхьацца, массо а агӀо хӀума ду. Шуна дагадогӀу хир ду-кх, хьал и хӀинца кхаьа лоьхуш верг, юха цхьа кхукха оцу церан фонд бохуш, оцу Австрехь вара, мичахь вара лелаш цхьа накъост. Цо вай, оцу ша правительство ву бохучо вай, цхьа вовшан хӀумаш дийца буьйлабелира кхуьш. Ткъа хӀумаш дийца волавелча, собар Ӏела бохуш. Со нийса кхийтарехь цу картина, цу юкъахь хилла хӀума дара-кх иза. Собар Ӏела бохуш цхьа накъост вара. Вай тӀемалош волчу Турцехь вара моьттуш ву со. Цо элира-кх окху кхаьа лоьхучуьнга, оцу вукху церан фонд йолчуьнга. Тхо долуш ду шуна, юкъа а ца гӀеш, шаьш чӀогӀа бусалба нах а бу, шаьш чӀогӀа маж бахьанехь ла а леш дац, ша долу хӀума а ду гӀеш, чӀогӀа бусалба нах дац. Хи тӀе гӀолла лелаш нах бу шаьш бохуш дуьйцуш хьайна, тӀаккха оцу собар Ӏела бохуш бо яра-кх цуьнан цӀе. Суна хьалха видеош тӀехь гина вара иза, тӀом болуш цу юкъахь. Тхо долуш ду шуна, цхьа хӀума, ну, и конфликт дӀаяккха къамел дира-кх цо, дац, чӀогӀа гӀиллакхехь оьзда дика къамел дира-кх цо. Тхо кхуза долуш ду шуна, шу хьа а даьккхина, аша ца дийцча а боху санна дерг дара, ну, чӀогӀа гӀиллакхехь, чӀогӀа хаза къамел дира-кх цо. ТӀаккха сразу же дукха хан ца елира-кх цу юкъе. Цуьнан чохь волуш волу ваша хьа а валавина цара, цхьана Россияхь чохь волуш волу. Мини тӀехь иккхина аьлла. Цхьа кеп хӀоттина. Вийра цара и саг, туьрмахь волуш. Просто и дош аьлла аьлла. Цундела и тӀемаш бина болу нах бац, уьш иштта цара массо а агӀо дац, зажать бина бохкуш бу церан дац. Шаг вправо, шаг влево, дош, багара дош араделча а цара иштта и хӀума деш. Цундела аца и наха, ну, вай муха харжа беза? Вай молодёжь гӀарс, молодёжь меттах яла еза. Главный нага, самый главный нага, вай гӀаскхашца болу маза болу саг юххевита мегар дац. ГӀаскхашна тӀе болх беш, вай къам хӀаллакдина болу нах, уьш юххе баккхийта мегар долуш бац. Собар делаш. Бисан амираш бистхила беза. Бисан амирша, ас хӀинца хьоьга дуьйцуш ву-кх со. Кхийтий шу? Бисан амираш битий, вай тахана дальше болх бан беза-кх, дуй? Болх бан беза-кх. Вай ваьш дан деза, цхьаммо вайна хьалхара дийр дуй, цхьа вайна диканиг вогӀур вуй, Дудаеван ца дуьйцуш хӀума ца дитар. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна ца дуьйцуш хӀума ца дитар. Цхьацца болчарна-м дохуш а дуьйцар, ну, иштта дийца ма ца дийзи, шадерг а иштта цхьа. ХӀинца гена даьлла ду шадерг а. Но вай шадерг а идеально ду шуна. Просто вайна оха дуьненна дӀагайта гражданское общество еза. Вай хӀора пачхьалкхехь вайна хӀун эша а хууш, мича тӀедоьлху а хууш вай хила деза. Ас бохург, 92-й год Конституци ю шуна вай, дуьххьара вай йиллина йолу 12 мая, марта Конституци ю шуна 92-го года, цхьа шо ах шо хьалха Россия чул а хьалха принять тӀелаьцна Конституци ю шуна. Оцу Конституцица вай тӀедирзича, хьал юха 2002-м цхьаъш хиларе, юха 97-м поправкаш хиларе, юха хӀара хиларе бохуш, и шадерг а дӀа а теттина, законный далахь, дацахь, и шадерг а и дӀа а теттина, 90, чтобы хӀара базарш ца хилийта дац, къийсамаш ца хилийта. Шаверг а дуьххьара вай кхуллуш хенахь, шаверг реза ма вари вай 92-й год, а Конституция. Цу тӀе а даьхкина, дуьнене хьовсал, тхан хӀара Конституция ю, тхуна гӀо оьшу. Аша Россигара хьадаьккхина 300 миллиардов долларов ахча ду, и цу тӀера тхуна доккха дакъа догӀу цу тӀера, цара шаьш лур ду ма боху, Россия спонсор терроризма тӀелаьцначул тӀаьхьа. Цара и боху. Цундела вай оцу тӀе дирзина, оцуне тӀехь молодёжа кхайкхамаш беш, видеош еш, болх бан беза. Но хочу огорчить, Аслан, и многих обрадовать, что Тузик жив. Ой, ахьа со огорчить ма ца во, шун аша и велла бохуш хенахь, дуьйцуш хенахь, ас шуьга и вала ца велла бохуш, со вара и шуьга дуьйцуш верг. Шу дара суна цхьа хӀумаш дуьйцуш дац, шайн хьекъал доцуш, необразованный долуш, тӀаккха шаьш ӀийгӀичу хенахь, шун мегаш ду и, шу динехь, аша дуьйцуш долу, шу дин хьалхаваьлла лелаш стаг ма вуй, дин дуьйцуш, дин дуьйцуш. И шу цо дуьйцуш долу динехь, шу цхьана динехь хила деза-кх, шу цунна тӀе тойуш далахь. ТӀаккха шу динца и аьшпаш мегаш бу, а сан динца мегаш бац, со бусалба саг ву, тхан ца мега аьшпаш бийца. Цундела ас ца буьтту аьшпаш, суна жӀов ца етта коьртах интенсивно. Ас нах сдавать ца бо, ас нах прослушивать ца бо, гӀаьскхашна тӀе болх а ца бо ас ФСБ-н тӀе. Кхийтий шу? Цундела суна хууш дара и вен ца вийний. И вийна ва и вен уьйш вац цхьаннена. Кхийтий шу? Иза цхьанна дӀавахана хир ву, я эццахь шен цхьа нападение ю аьлла, спектакль хӀоттина, хӀа кхузара Ӏедал метта а даьккхина, цхьанна дӀалечкъина хир ву, ца хаьа суна, Далла гӀоле хуур ду. Хьо вуй хьайна тӀаьхьахӀотта бохуш главнокомандующий? Вац, Хьамза, со вац дера, со сайна тӀаьхьахӀотта бохуш а вац, со рядовой саг ву. Шу хӀума ца деш Ӏаш, Хьамзат, хьо кхин верг а хӀума ца деш Ӏаш хенахь, цхьаъ далур дацара теша аьлла вай дойуш долу дела, кхайкхам беш, хьан араваьлла, цхьа хӀума дан гӀерташ волуш ву со. Вац со главнокомандующий, вац, со рядовой саг ву. Кхийтий? Что нужно сделать, чтобы все политические силы объединились в один кулак? Вай массо а агӀо адам кхето деза, вайна хӀун оьшу, вай мича доьлхуш ду. ТӀаккха тӀаьхьа хьалаволуш верг, хьалавоккхуш верг, иза тешаме хила везаш ву, иза цӀена хила везаш ву, и аьшпаш боьттуш хила везаш вац, и ахча диъна хила везаш вац, ахча коррупционер хила везаш вац. Нах сдавать бина хир вац, нах байитина хир вац. Иштта саг ву вайна везарг, грамотный хила везаш ву иза, метташ хууш хила везаш ву, кхузахь бийца тайп-тайпана разный меттанаш хууш хила везаш ву. Снова к войне ведёте. Все, кто бы не встал, будет лгать. Сейчас так говорите. Массарех ма ала, Эдин. Хьуна хаа ма ца хаьа, аьшпаш хьабуттар бу а ца хаьа, хьабуттар бац ца хаьа. Хьайх ма дусу шадерг а, иштта ахь сагана аьлча, Ӏайх денделг ду эр ду хьоьга, наха дуй? Цундела иштта ма ала. На дика цӀена Дудаев, например, самый честный и самый бедный олуш вара президент вуй. А бедный боху коррупционер вац боху ма вара иза. Кхийтий? И ду хьал. Цундела тӀами, наоборот, и тӀами ма бе боху вай тӀом. Вайга вай юкъаийзеш ду, Украинехь батальонаш кхуллуш, и батальон хӀара деш, важа деш бохуш цхьа хӀумаш дуьйцуш бу. ХӀан-хӀа. Вай тӀом бан ца беза. ТӀом бан ца беза вай хӀенах хе. Хьал профессионалаш буй, тӀемаш бан а хууш, гӀазкхаша дуккха шаршкахь леттарша, цара шайн лаахь инструкци кхин бахах Украине. Некъ биллина бу. А кегий нах хьала гулбеш цига чу кхийсса хӀинца тӀом ма технологица беш бу. Га а ца го вовшен мостагӀа, дӀатухур, хьатухур, геннара хьатухур. Тухий, вуй, мичара йогӀу а ца хууш, хьа а йогӀу. Цундела вай цхьанна тӀом бан безаш дац, Нохчийчу вай тӀом бан дезаш дац. Вай протекторат ю, протекторат яхана вайн аккуратно, мирным путём дӀахьовса дезаш ду. Да, полицейский операцеш ян езар ю. ХӀара Ахмат Сила бохуш берш, ФСБ, ГРУ, и нах преступникаш бу. Уьш жоьпе узу безар бу. Уьш нах цара байинарш, нах бойуш, цу юкъе уьш хилларш, уьш хьалеха безар бу. Иза отдельная история, уже тӀаккха вай полици а хир ю, Ӏедало бан безаш бу и болх. Иштта цхьа вовшах кхета, ура аьлла чу а хьойда, иза вариант, цунах гӀуллакх хир дац. Лично вы, Аслан, кого рекомендуете, который мог бы объединить народ? Суна ца хаьа рекомендовать ву аьлла, ас цӀе яккха, сан ю кандидатураш. Цхьа а яц, маситта ю сан кандидатура. Сайн коьртачохь, да, ас цхьанне цӀе яккха ца ала, и саг вен хьовсур бу уьш. Лично иштта вен хьовсуш, тӀаьхьабевлла лелаш бу уьш, цӀераш нахана. Ну, ас церан цӀераш яха, тӀаккха уьш байа хьовсур бу. ХӀан-хӀа. Цунах гӀуллакх хила йиш йолуш дац. Цундела вай цхьанне цӀераш йохур яц, вай просто хӀораммо шен-шен къахьега деза, а шу хьовса деза, нохчий. Шу просто хӀинца кху чохь яздеш долу хӀума шиъ ца дуьйша, хӀун мича тӀедоьлхуш ду вай, хӀун оьшу вайна? Вай хӀора нохчий политик вала везаш ву, политик боьха ю, юххе ма гӀой, изий, важий. Ма гӀо, суна а хета шуна, кху юкъахь дуккха а зулам ду, аьшпаш бу, лицемерие ю, дукха хӀума ду кху юкъахь. Дан хӀума ца хиларна кегеш ду, аз кху юкъе а веана хӀара леладеш дерг. Амма разбираться дан вай обязаны ду. Идиот бохург ду хаьий шуна, греческий маттера. Политикица бала боцуш волу сагах олуш хилла идиот. И бохург ду идиот. Цундела вай идиоташ хила ца деза, вай я цу хӀуманца бала хила беза. Цу и бохург дац, цу юкъе а ваьлла, и кегадан деза. Хаьа, ца хаьа, ас и цара дийр ду, хӀан-хӀа. Аккуратно, аккуратно шен мила-мила ву а хьош, ла а дугӀуш. Аьшпаш буьттург ца мега вайна, гӀазкхашна тӀе болх беш хилларг ца мега вайна. Дуккха а хӀумаш ма ду кхузахь. Иштта нисса а деш, аккуратно дӀадала дезаш ду вай. Ша дерг дика а хир ду. Так. Вуьшур вай YouTube чуьра комментарий. За 30 последних лет Китай получил от России столько земли, сколько не смог заполучить в течение полутора веков. Дела ваьлла да, къанвелла стаг ву хьо, бер санна, хӀара хӀумаш юьйцуш. Мегар ду, Саламбек Кадыров. Хьо дӀавер ву со, ахь дӀаваьлла ма аьлла. Можно судить об интеллектуальном уровне людей, восклицающих «Ахмат сила» о человеке, который лежит в могиле. Это безумие. Совершенно верно, Марина. По состоянию на конец 20-го года Китай уже получил в аренду в общей сложности не менее 5 миллионов гектаров российских земель со сроком аренды от 49 до 70 лет. Аслан, скорее всего, его отозвали, так как Закаев пришёл в 2002-м, теперь эта шушера не нужна. Леди отозвать вина хила мега, цхьа угроза ю аьлла къайлаваьккхина хила мега, кхечу махка дӀавахана хила мега, дуй, Европера дӀавахана хила мега, кхечу махка. Отозвать вина хила мега, конечно же. Вайн цхьа аьшпаш буьттуш волу саг хӀуъа дуьйцур дуй хаьа вайн, и цхьа хӀума хаьа вайн. Харцо юьйцуш волу саг ву, и ша хи санна аьшпаш буьттуш волу саг ву. Цхьаъ Путинел башха тийша ма баци. Аслан, Россия йоьхча вайна компенсация хьалур ю, 300 миллиард доллар вайна завод восстановить ян тоьар ма дац, 300 миллиардов долларов дуй. Вайна территори долу хӀума жим-жим меттахӀотту гуттар а догӀу деза царна, Аслан, ас хаттарш дукха дарна къинтӀера валла. Дийдо, нийса хаттарш ду, нийса боху. Россигара арестовать дина 300 миллиард долларов ду и. Вайна хилла долу зи около триллиона ду. Около триллиона, по разным оценкам. ТӀаккха, может, меньше, может, больше иза къаста дийш ду иза. Просто условная цифра, триллион хьаоьцу вай. Цара вайна 100 миллиардов лур-кх, американцаш хьадаьхна долу 300 миллиард тӀера. Ас шадерг условно ду шуна. Да? Из вайна делча, и 100 миллиардов делча, вайна дуьххьара 5 шаран, 10 шарана дукха ахча дари. ТӀаккха Россияра хьайогӀуш йолу газ, свет, Россия вай латта а ду, Ставропольский край ю, кхин церан латташ, цара шай ду бохуш ду латташ, уьш вай латташ ду, уьш хьа цӀа а дерзеш, тӀаккха и триллион хуьлийла иза, вайн цхьана шарахь луш ма дац иза, иза 10 шарахь, 20 шарахь, 50 шарахь, хӀинца немцоша жуьгташна муха туьйлу, иштта хьадаха дезаш ду и цаьргара дац, хьа а дохуш, арестовать деш, хьа ца лахь дац, иштта болх бан безаш бу, къийсам латта бан безаш ду-кх вай, но только хӀинца правовой, дуй, окху балха царна латто безаш бу вай, хӀинца латта беш берг. Кхийтий шу? Ша дерг далуш, дерг вай тӀемалоша, вай къомо дина. ХӀинца вай коьртца болх бан безаш хьал ду. Цундела 100 миллиардов тахана вайна хьаделча, дукха ахча дара иза. Инзаре дукха ахча дуй. Кадыровна мел шена бара цо, миллиард ца ло-кх цунна шарахь долларов дуй, миллиард долларов шарахь ахча ца ло цунна гӀаскхаша. ТӀаккха 100 миллиардов хилча, вайга мел дукха хӀума далур дара. Дукха заводаш ялур ю вайга, дукха рабочий меттигаш ялур ю вайга, ну, дукха хӀума далур ду. Но иза отдельно хӀума ду. Отдельно хӀума ду иза. Ма лочур дара вай иза, ошучарна ца кхочуьйтуш, уьшчарна ца кхочуьйтуш. Дера лачур дара, им бакъдолу дезало. Иза чӀогӀа важно хӀума ду. Коррупци вай хуьлий, вай мел хьоьгуш долу къа эрна ду шуна. Вай велла волу 300 эзар ша долу вай паччахь, вай чубоьхкинарг, вай лайнарг коррупционер вуй, иза самый боьха преступник ву, самый эхь долу преступник ву. Иза коррупци вай хьалха дийцинарг, вай оккупацехь даьхна къам ду вай. Оккупацехь вай дехаш хенахь, гӀаьскхи закон хьай и кхочуш ца дан йиш йолуш, ахь и кхочуш дой, эхь ду и. Вай вовшенна кхеле вахара эхь ду и, гӀаьскхи кхеле вахара. Шаркъе ма доьлхура вай хӀума къийсинчу хенахь, цунах эхь ду ца олура вай цкъа а. Вовшенца шаркъ олура-кх вай цунах, вай Ӏадаташца а, вай динца а хӀума нисса а дой, цхьа хӀума къастадора-кх вай, вайна юкъахь етт байча а, лечча а, кхин хилча а, важа хилча а. Российский суде, гӀаьскхи советский суде вай дахара, иза эхь лоруш дара, мотт тухар санна лоруш дара. Это когда мы находимся в оккупации. И дан а ду эхь. Хьайн къоман хьо санна волу сагана мостагӀа вайх оккупировать лаьтташ волу, 100 шо даьлла оккупировать лаьтташ волу мостагӀчунна мотт тухар санна хӀума дуй. Дац цуьнга гӀо дегӀар, мостагӀчуьнга гӀо дегӀар хьо санна волчун дуьхьал. Иза дара. А вай пачхьалкх дӀахӀоьттича, иштта нис ровно противоположность ю. Всё. ДӀадаьлла и. Цу хенахь вай и закон, низам гӀаьскхинарг соблюдать дича, эхь ду вайна иза. А хӀинца и соблюдать ца дича эхь хуьлуш ду вай. Кхийтий шу, вай менталитет хийца йиш ю вай. ХӀинца и ахча лечкъадар бохург, лечкъийр ду дера. Цхьа а эхь ца хеташ, шадерг а лечкъа а дийр ду, лечкъош бохкуш а бу, лечкъийна а ду. Лечкъийна Дудаев воцуш дуьйна да, Дудаев дӀаваьлча дуьйна да, вай цӀахь коррупци расцветать деш яра, ма-дарра дуьйцу вай. Цул тӀаьхьа хӀинца Кадыровара-м цунах просто откровенный бизнес ма йира, даже шайн белхалошкара ахчанаш чу а сийцадеш, цхьа фонд Ахмата Кадырова йина, иза а йина шайн цу чу ахчанаш гулдеш, буза а буьзна, нехан хьакъ дууш Ӏаш ма бу уьш. Но и хӀума вай дӀадаккха дезаш ду. Вай и хӀума дӀа ца доккхий, вайна и 100 миллиардов лур дац шуна. ХӀинца Украинан ахчанаш сийцадеш, герзаш сийцадеш цхьа хӀумаш ду-кх, и хӀунда ду моьтту шуна? Коррупци йолу дела ду. Цу Украинехь яра и коррупци. ЧӀогӀа коррупци яра цигахь. Бой шайн тӀемалой боллушехь, и ахча кхара дӀа ца хуьйцуш, сийцадеш, контроль еш, дукха болх бу-кх цигахь беш. ХӀунда бу? И коррупци йолу дела. ТӀаккха и коррупци вай хьалхаваьлларг, аз Америкица, цаьрца хӀума нисдеш берг, иза цӀена ца хуьлий, дин къоман хир ю. Хьадоуьйту 100 миллионов. Цу тӀера вукху 50 миллион, 10 миллион кисана дохуьйту шена. Всё. Цул тӀаьхьа важа хьадогӀуш долу 100 миллион, кхин 100 миллион, хьан иштта траншами цара хьатийла лоладечу, например. Иза вайн уже сецийр ду. И сецича къоман проблемаш хуьлуш ю, развитие торможение хуьлуш ю. Цундела и чӀогӀа важный хӀума ду, къам, коррупци бохург чӀогӀа вай эхь дан дезаш ду кхин. ТӀера хечаяккхар санна эхь хила дезаш ду, коррупционер ву бохург дуй. ТӀаккха цхьа чӀогӀа интересный хӀума ду, оха Западехь ду и хӀума. Коррупционершна чуваллар совнаха гӀуда туху, штраф туху. ХӀинца цо миллион доллар лачкъийний, цунна 10 миллион, я иттаза, я даже бӀозза. Эцций цо тысячи долларов взятка, 100 тысяч долларов цунна гӀуда тоха деза. Машен хьаяккха еза, цӀено хьадаккха деза, шадолу хӀума хьадаккха деза, по закону. Цкъа, шозза, кхузза и динчул тӀаьхьа, уже цхьаннина 100 рублей эца, 100 нахар эца, нахарш хир ма дуй вай ахча, 100 нахар эца луур дац. И хӀума чӀогӀа дӀадаккха дезаш ду вайна юкъера. Так, дальше, юьйшур вай. Дукха хӀума ду вай дан дезаш дерг. ТӀаккха вуй вай а вуьйцург? Ханна. Цхьаъ вац, маситта ву. Цхьаъ вац, хӀинца сайн бойшучарех боху-кх, сайн коьрта чохь берш, сайн лично бойш бац суна, ну, сайн коьрта чохь берш. Маситта ву. Так, аса иштта хилчам дика дарий, и, ну, и бесполезно ду-кх. Ду, Франц, хьой сой Ӏад ахь, ма Ӏелло Ӏад. Ӏад и йиш яц вай. И ма дуй вай боху, идиоташ ца хуьлуш вай. Цу политикаца интересоваться а деш, бала кхаьчна вай, Ӏехадайта ца деза вай. Цара мича лур ду вайна иццал ахча, шайна луург вий а вуьйш Ӏаш болу, уьш шайна луучуьнгара схьадоккхуш Ӏаш болу. Лур ду дера, дӀавала, мел чӀогӀа хийцалур долуш ду вай, Франц. Мел чӀогӀа хийцалур долуш. Дера лур ду, но и далийта вайна хаа деза. Дера лур дац шуна цара и контроль ца еш ам. И Ӏаш волу цхьа коррупционериг раз дӀа а делла, раз, раз аьлла. ХӀан-хӀа, иштта хир дац и. Аслан, YouTube комментарий не отвечаешь. А почему? Отвечаю. Сайн гичам отвечаю. Так. У Аслана грандиозные планы. Грандиозно хила йиш ю вай планаш. Думаю, Европа нам не пойдёт навстречу. В Европе нет веры. Абдул, бакъдерг дийча, хьо харц ву аьлла меттиг бац, а бохучун. Тешам а чӀогӀа байна. Ну, цхьа хӀума ду шуна. Вайх цхьаннина къахетар дац шуна. ХӀорш цхьа а дика вац шуна. Ша вега шийна-шийна ву шуна. Ну, есть правила. И правилаш вай, цу по правилам вай, и правилаш йовза еза вайн цкъа, изучить де еза, сложный, йоккха система ю хӀара кху дуьнен чохь. Оцу правилаш вай действовать дича вай гӀуллакх хир ду. Кху чохь, кху дуьнен чохь уггар чӀогӀа пачхьалкх Америка ю. Иза как полицейский ву. О дуьнен чохь иштта дӀахӀоьттина хьал ду хӀара, иштта мощный, иштта чӀогӀа ницкъ бу цуьнгахь. ХӀара Европа а ю цара бохучун тӀехь. Цундела Европа ма бакъдерг дийцича дуккха гӀазкхи агентура йолуш а ю. Европа нума шен пурбанца Ӏадбитинехьара кхузара политикаш, оцу Американо, ваша кега а ца беш, вовшах беш, Американо боккха болх ма бира хӀинццара Украинера тӀом болабелча, боккха тӀом болабелча. ХӀинца и газ а, нефть а цу Путиница а массаьрца гергарло лелош Ӏийр болуш бара хӀорш. Цу тӀехь харц вац со. Но вай цхьа меттиг яккха ма езий вай под солнцем. Вайн лаа, ца лаа, цхьа мах охьабиллина, всё, гӀуллакх ца хуьлу кхунах аьлча, хӀун хуьлу кхунах? Я Турцин, Турци ма ю Туран йо шаьш, хӀун яа динарг до шаьш бохуш. Цу Турцино вайна хӀун дийр ду? Израиль ю Палестин санна, не Израиль ю Палестин санна, Израиль Палестин санна дуьхьал хир ду, Израиль Россия хир ю, а вай я Палестин хир ю. Как раз на религиозной шорта хьадина маьждигаш ду, на религиозной волна тӀе а хаийна, цхьа образование йоцуш, вай молодёжь, спортзалаш, хӀинца Украине чу кхуьйсуш санна берш, иштта чу а кхуьйсуш, Турцино вай использовать дийр ду. Буфер йийр ю шайна. Дуй, вайна чухьаккха, Иранан чухьаккха, Ираница ду церца дов дац, уьш шиъ уьш боьхамаш, уьш я еза олуш, юха оха гӀаьскхи хьовсал, уьш вай мостагӀий бу, уьш байа беза бохуш. Царна чу хехкаш, иштта хӀумаш лелийр ду. Туранно, Турцино, уьш националисташ бу. Церан гӀуллакх вай Турцина юххе даха ца деза. Турция гена довла деза. Турция вайн накъост вац, хилла а вац накъост. Вай Турцига протекторат имам Шамол волчу дуьйна дӀа яхана ю. Вай цу хенахь дегӀарш дура Турцига имам Шамалца кехаташ кхийгӀитан, тхо бусалба османский тха цу хенахь импери хилла ю-кх, тхан халифат хилла ю-кх. Тхо дӀаэца аьлча, вай тергал а ца дина. ХӀинца уйгураш муха ца бо Саудовскую Аравино тергал? Иштта кхин сов вай тергал бен, вай использовать дина ду. ХӀинца а деш ду. Дийр а ду. Но вайна окху Западу дийр дац бохург дац шуна иза. Но вай я ООН ю, вай ца боху, Американ штат хир ю вай, я Америке юкъе доьлху вай, я тхо церан кога кӀел доьлху вай, ца боху вай. Вай хӀун боху? Организация Объединённых Наций. Организация ю и, дуккха пачхьалкхаш чохь йолуш. 196 пачхьалкх, 196 пачхьалкх чохь йолуш. Организация ю. Вай боху цаьрга Косовехь санна, комисси яй, разный пачхьалкхашера. Шайн комисси юкъе представительш бан я, контроль еш, тхуна пограничникаш Ӏама бан беза, тхуна полици Ӏамо еза, тхуна судьяш Ӏамо беза. Ну, дуккха дан дезар Ӏедалан пачхьалкхан оьшург шадерг а деза. Вот через них царна вайн ахча хьахуьйцур дара. Ну, уггар чӀогӀа Америка ю. Цундела ю ас Америке поддерживать. Америка массарел, там, идеальный юй, я цигахь шадерг а нийса ду я ца боху ас. Церан шайн ю шорта проблемаш. Царна вай я оьшуш дац просто так. Церан а хир ю шайн интерес. Но мы можем оцу Кавказехь вай Америкаца гергарло долуш вай хилча, мы можем гарантировать интересы Соединённых Штатов и Великобритании на территории Кавказа. Жуьгташа шаьш пачхьалкх дӀахӀоттош хенахь, иштта кехат яздина хилла Англига. Ближний Востокехь оха шун интересаш гарантировать йо, тхоьга пачхьалкх дӀахӀоттайта. 600 миллион Ӏарбошна юкъахь, царна гӀо а деш, цара-м шаьш леташ а бу, уьш хӀинца а гӀарчӀ шайн арми ю, зударий а тӀехь обязательной служба проходить деш, шайн пачхьалкх ларъеш лаьтташ бу уьш. ХӀунда аьлча церан гӀо ду, цаьргахь герз ду, современный технологияш ю цаьргахь, шадерг ду цаьргахь. И царна хьаделла иза. Иштта вариант вай йича, вай дӀахӀитталур дара. Кхийтий шу? Протекторат бохург, цхьанна кӀелдийш бохург дац, гӀаьскхи дӀа а баьхна хӀинца, вайна хӀун бен ю, кӀай хьакха, Ӏаьржа хьакха олуш цхьа цу олу, хьалха цхьана хенахь топа Чермоев хилла цхьаммо аьлла бохуш. Я уьш чохь Ӏача цхьаммо ца аьлла бохуш, цунах лаьцна иштта олу кхин. ХӀан-хӀа, вай я наоборот, вай кога хӀитталц, вай гӀо доьхуш ду вай. ТӀаккха царна просто так а ца оьшу. Может быть, и ахча хьаделлачул тӀаьхьа цара эр ду, тхо шу тхан союзникаш хила. Вай хӀунда ца хуьлуш ду? Тахана натовский форум тӀе а йогӀан вай тӀемалой. Натовский форум хилча баккхий а беш, хьан натовский форум, разгрузка натовский ю, хӀара ю бохуш. Военный герз церан мел чӀогӀа ду. Цу хенахь дара шуна иза, 95-й годехь, 6-й годехь, а хӀинца мел чӀогӀа ду церан герзаш. Мел чӀогӀа бронежилеташ ю церан, мел чӀогӀа каскашнаш ю церан. Калашников автомат, автомат яц вообще. Танкаш, вертолёташ, ракеташ, ой, джавелинаш тухуш ерг. ТӀе а таӀайой, всё, дӀавуьйту кхо. ХӀунда аьлча ахь танкана тухуш хенахь, и дӀакхечча хенахь, танки автоматически гӀур, сразу хьаоьрзу, цу меттиг дӀатуху цо. Автоматически Т-80 танкаш. Иштта и система ю. А джавелин а тӀе таӀийча, дӀакхечча яле, хьай охьакхоьссина, дӀадехавала йиш ю хьан. А дийна вуьсу. ЧӀогӀа кхета, тӀехула чу а йогӀу, тӀера охьа чу кхета, и самый слабый меттиг ю тӀехула танки. Ну, иштта и хӀумаш ду, дуккха а хӀумаш ду цигахь. Цундела вай оцу некъа тӀе а дирзина, оцу агӀо вай дӀагӀерти, вай гӀуллакх хир ду. Ну, вай я хьал шариат кхуллар юй, халифат хӀоттийр юй, хӀара дуй бохуш вай къамелаш дой, царна оьшуш дац иштта гӀо. Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, и хӀума бахьанехь, цара, да, гӀо деш бара, всё равно гӀо дан а лаьара, Англино дуккха гӀо дира вайна, Американо гӀо дира вайна, шадерг дира. Но хьо халифат еш вуй, всё, хьо использовать во. Хьайн бусалба динах вала бохург ма дац хьоьга. Хьайн бусалба дин леладо ахь. Юха-юха дийцани. Кхетий шу? Иштта хьал ду. Так, давайте кху чохь хьовса вай хӀун ду. Если у вас есть кандидатура лидера, и вы не хотите его назвать, то нужен ли нам теневой лидер? Ас и лидер сайна хета боху ас и. Цо ша лидер ву боху а ца боху ас. Кхетий хьо? ТӀаккха сайн мнение ю ас бохург. Вуй боху, ву боху ас. И всё. ТӀаккха ас цуьнан цӀе яьккхичу хенахь хьуна хӀун хийцало? Цхьа пока хьалхе ду. Всё остальное, хӀинца шуна хьагуш долу картинаш буря в стакане ду шуна. Ничего не значащее. Цхьа а хӀума дац шуна пока. Хиндолчуьнга хьаьжча. Шадерг дика хир ду шуна. Так. Запад дал 6,5 миллиард долларов нас убивать. Это говорил Джохар. Да, Абдал, иза вай убивать дан делла дацара. Иза Россино, смотрите, Западо ша чу еанчу хенахь цо хӀун до? Цара хьан культура трогать ца йо, хьан религи трогать ца йо. Цара хӀун боху? Банковский система шайга хьало боху. Шайн влияние хуьлуьйту. Но и банковский система тахана передовой ю, самый мощный нага американский ю, шайга банковский система. ТӀаккха доллари царний душ, душа долу хӀума кху дуьнен чохь. И хуьлуш йолу сделкаша, международный сделкаша, нефть хуьлийла, газ хуьлийла, кхин хӀума хуьлийла, иза долларш царний нисдеш ду. Кхетий шу? ТӀаккха вай Россия йоьгӀанчу хенахь, Американо именно экономически Россия муха яра, колхозный система яра. А хӀара рыночный экономика ю, фондовый биржи, чӀогӀа йоккха сложный система ю, банковский система, дукха боккха палбу. На самом деле и банковский система, иза ма вредный ю. Но тахана Россини, Советский Союзи дан хӀума дацара. Дуьнен юкъахь ша верг а ву цу банковский система юкъахь, цу международный экономический и рыночный система, цу юкъахь волу ша верг а ву, долларца расчёт еш а ву. И шайга хьало боху. Вай тӀекхетча, тӀера даьлча цу Американ оццул бен хӀума дац иза. Вай жима пачхьалкх ю вайнаг. Вай много чего мы не решаем. А Россия дуккха хӀума решать дора. ТӀаккха цара экономика хьалаьццийра. Экономика хьалаьццийра, атомный, биологический, бактериологический Советский Союзе дуккха герз ма дара, иза шайга хьало бахара американцаш. Потому что вайша кхарех ца тешаш дела, кхарех кхоьру дела. Кхидерг юкъагӀертан бацара уьш. ЮкъагӀерташ церан Ӏедал дац, они только экономикой занимаются. И шайна тоьа боху цара. Контроль я, кхидерг да, кхидерг да. Тоьа, ца тоьа хӀинца вай гира. ГӀаьскхи буза-бузина гӀарчӀа шаьш охьа ма гӀойшинехь шайна юкъахь американцаш дог-ойла ерг а, церан агент верг а, Америка, Англия, уьш бойуш, дӀабохуш, хӀумаш лелийра цара. Цундела и 5-6 миллиард цара луш хенахь, йоккха сложный система ю хӀара. Цара луш дацара нохчий байа аьлла. Цара и луш дара Россия экономика спасти я. Церан яра и уже экономика. Церан ахча дара цу юкъа лелаш дерг. Цара Россия юкъа а озийна бохкуш бара уьш. И оццул йолу Чечня бахьанехь, юха тӀаккха а вай девежарий ма баций уьш. Вайна ву цаьргара гӀо уьш. ТӀаккха вай охьаховший Америка боьха юй, окху хӀара диний, важа диний бохуш къамелаш деш хилча, хьала цхьа тӀаьхьало йоцу хӀумаш ду уьш. Цундела иштта хила дара и система. Тахана хьовсийша, Украина последний форпост ю. Ас дика бу ца боху шуна ша берш а. Вай, просто вай долу хьал цхьана агӀор дерзо ма дезий вай, и ду вай дуьйцург. Тахана Россия, Украина последний форпост ю. Украина хьаяьккхинчул тӀаьхьа 40 миллионов адам цара карадоьду, царех хӀинца Кадыровара санна, и нах оболванить бина царна 10 шарахь, 20 шарахь пропаганда а йина, дальше Польши, шайн дальше расширять, империя иштта ма юй, российский, советский империя, даиман расширяться деш, даиман тӀом беш ю иза, всё время тӀом беш ю иза. Кхечу агӀор тӀом ца беш, сецча церан загнивать до цара. ТӀаккха уже и Украина последний форпост ваьлла. Иштта халла дан а ца лууш, юкъерта а ца лууш, делахь хӀара вузахь, хӀара хьеравалахь, Путин дуй, Россия, делахь тӀаккха уже Польша коча богӀур бу, уже шай ю бохуш Ӏаш ма буй, американцы, Запада, Польша, Венгри, Болгари, цхьана хенахь советский влияние хилла пачхьалкхаш ма ю уьш, тӀаккха уьш шай хир ю аьлла, уже шай ю аьлла Ӏаш бу уьш. И тут хӀинца раз аьлла Украина чӀагӀъяьлла ю, Латви, Литва, Эстони, церан коча гӀур бара, кхин дальше дӀагӀур бара гӀаьскхи. Дан хӀума ца хилла, уже шаьш, уже и бизнес, и шайн ца луушехь, и газ, нефть дӀакхаьдда ца луушехь, хӀинца а кхуза Германия, хӀара немцой безбеш, шайн Шольцана, Олаф Шольца, хӀинца волу канцлерана, массарна аша лела хӀун до? Тхо газ хьаоьцуш, дагӀийтийша цу гӀаьскхашца царна бертахь бохуш. ХӀинца а нах бу кхузахь ишттанаш. Цундела иштта цхьа по-простому дац и. Цу хенахь, конечно же, дика хир дара. Дудаевс бохург дина, гӀарчӀал вайн миротворцаш чу а балабина, Американо гӀарчӀал буй тоьхна, всё, признать ю аьлла. Ну, опять же, Америка правовое государство ю. Дуьненан юкъара низам а цо соблюдать до. По большей части. Наггахь шен чӀогӀа национальный интерес хилча, дохадо цо, ну, гӀаьскхаш санна ца до, ну, дохадо. Ну, цхьа момент ю шуна. Вай ООН чохь вай признать дина, вай охьаховшийта, аса юха хьалха дийцина иза, ца хуучунна а боху аса. Организация Объединённых Наций ю. Цу чохь постоянный совет ю, Совет Безопасности, постоянные члены, пхиъ ю уьш, пачхьалкх. СССР ю, хӀинца СССР санна аьлла дӀаяздина. США, Англия, Китай, вай Франция ю бохуш ву со, нийса элира кхасуш. Уьш ю, и пачхьалкхаш ю. И пхи пачхьалкх. Новый член ООН принять веш хенахь, цу юкъе хьаоьцуш хенахь, цу пхеа пачхьалкхан цхьаннен ца лаьий, и хьаэцалуш вац. Россия вайца тӀом беш яра. Цу чохь право вето йолуш яра. Вай хьаоьцур долуш дацара. И ООН организаци юха а еш, цара бохург чекх дош дац и аьлла, хьаэца дезаш дара вай. Это было юридически невозможно на тот момент. ХӀинца и хӀума кхета а кхетта, и шадерг а карчаш хийцадан гӀерташ бу аша. Кхетий шу? ХӀара атта хӀумаш дац аша, иштта вайн ма-гарра, иштта раз аьлла и даьлча. И опять же, вай дуьхьа лелаш саг а вац, вай ду вай дуьхьа лела дезаш дерш. Вай вовшенца гамо ца еш, вай дуьхьа лела дезаш ду вай. ХӀоранна шен-шен дуьхьа лелаш ву, хӀоранна шен пачхьалкхе патриот ду. А мы должны это всё сами понимать, муха ю хӀара система устроена. Оккхаза дича кхана кхунах хӀун хир ду, иштта дӀадаха дезаш ду вай. Аслан, где твоя поддержка от США? Вольф, у меня нету поддержки от США. Хьуна хаа йоций, цхьа а поддержка яц, и поддержка йоьхуш ву со. Ну, суна цхьа хӀума хаьа, вай хӀара дийца а ца дуьйцуш, вай ӀатӀийнарий, хьал хьабаккхийтина болу хӀинца дӀа къайлабуьйлуш ю шай цхьацца маьршанахь бац уьш. Халифаташ еш, шариаташ дӀахӀоттеш, цхьа нах бара-кх вай, хӀинца а бу-кх уьш, цхьа цунна хӀинца переобуваться деш бу уьш. Но вай хиллаьрий ойла еш, вай хӀинца хӀара демократи ца йийцинарий, хӀара нахана, хӀара шадолу хӀума ца дийцинарий, хӀара мича тӀедогӀур дара? Вай кхузахь теракташ еш, цхьаммо теракт йича, ша вега, дика йира, учителе бехк боцуш, безоружный саге корта баьккхича, корта баьккхира, молодец бохуш. Вай иштта Ӏаш хилча, вайга через Россию бен хьовсуш бац кху дуьнен чохь. Юридически, вай кхуза Европе хьадаьхча, вай кехаташ дӀаделча, рус олий ма яздо вай. Вай Россия санна воспринимать деш ду. И вай воспринимать, вай иштта цара до дела, вай цигара дӀадовла дезаш ду цу юкъера. Кхетий шу? Цундела поддержка яц, пахан яц. Но суна цхьа хӀума хаьа, Украино вай геноцид признать йира шуна, вай латта оккупирован, Чеченский республика оккупированный ю элира шуна. Иза американчашна ца лиъча, англичанчашна ца лиъча, в первую очередь американчашна ца лиъча, и хир дацара, со дог тешна ду-кх со цу хӀуманах. Украинцаш вай мел деза, Цу Зеленскийчо Невзоровн кехата а ло, гражданство а ло, кхин а ло, вайна хууш ду-кх хӀинццалц признать. Барх шарахь шайн латта хьа а даьккхина, Крым присоединить йина Ӏаш, вайна и ца олуш Ӏийна бу уьш. Я хӀинца а эр а дацара. Цигахь йолу вай батальон шайха Мансура йолу, цара хьегна долу къа йий, и вай и радикальный хӀумаш и дуьйцуш долу, специально и радикальный шариат дуьйцуш берш, царна тӀехьа лаьтташ даиманна гӀаьскхашна уьйшаг ду, царна тӀехьа лаьтташ спецслужбаш ю шуна, гӀаьскхий спецслужбаш ю шуна. Ну, вай и хӀума дуьйцучу хенахь, кхана новкъа дац вай использовать дан. Кхийтий шу, использовать дан. Вай использовать просто так дайта дезаш дац. Вай взаимовыгодное сотрудничество еш ю цунах. Не церан подопытный хуьлуш. Я кхера церан цхьанний, вай маьрша нохчий къам ду вай. Вай маьрша нохчий пачхьалкх йолуш нах ду вай. Мохк хьа а баьккхина Ӏаш. Лела а хууш, дийца а хууш, дийцича тӀаккха хир яра поддержка. Ну, оцу Американо хӀинца и 300 миллиардов хьадаьккхина, и ца аьлча а ма волу посол ву-кх, цӀе дага ца йогӀу суна, хӀинца Украинехь хилла волу посол. Цо боху, и 300 миллиардов Россия спонсор терроризма признать йинчул тӀаьхьа уже почти массара признать йина шуна. Европа, Евросоюзо йина шуна иза, Латвино, Литвано терроризм ю аьлла, страна террорист, режим террористический аьлла йина и признать. Украинани, Сирини аьлла Ӏатӏе йиш йолуш, вай часть России ю бохуш ма буй уьш, да? Йоций ма хаьа царна вай. Но юридически, формально они должны это сказать, вай часть России ю. Несмотря на это, оцу посолу Украинани, Сирини, Чеченской Республикани компенсация яла еза элира. И хьадаьккхина долу 300 миллиард царна дӀадахьийта деза элира. Ца аьлча ма бовлура уьш. Энтони Блинкен бохуш ву госсекретарь. Арара гӀуллакхаш лелош верг ву и, министр иностранных дел ву и, госсекретарь Америки. Цо хьахийра тоже сан канал тӀехь ю шуна оха, реалити оха YouTube канал чохь ю шуна сан и видео. Цундела простой хӀумаш дац уьш, ну, решаемый хӀумаш ду. Американо вайна гӀо дийр ду, вайна и гӀо дегӀа хьаэца вайна хаьа. Дийр дац вай дуьхьа. Вай халифаташ еш, Иерусалим захватывать еш, хӀара а деш, и хӀумаш дуьйцуш берш. Буй, дийр дац гӀо. Оцу Израиль чу миллиарды, миллиарды ахча чу туьгӀан Американо. ТӀаккха дӀавахана Израиль уничтожить йийр ю аьлча, зачем это ему нужно? Враг хӀун дан веш ву цо? Цуьнан союзник ма вуй, кхин 100 шарахь хир волчу цуьнан союзник ма вуй. Цо инзаре дукха расходаш еш, герзаш латтадеш, шена ца луург деш, шена ца луушехь, цхьацца хӀума а деш цу Израиле дуьхьа. Шена выгодно долуш, кхечаьрца дойнаш дохуш, цунна тӀе а хӀуьттуш. И тут мы тут унадинаг построим олу. И вайна чу кхуссу и информация. ТӀаккха вай поддержать до хьал Палестинехь хӀара хилла, Палестинехь ваша, вай Советский Союзаца дружить деш, ша волу агент волчу гӀаьскхи мотт бийца а хууш, церан руководство ю-кх палестинчу. Вай царна гӀо деш ду. Иза гӀаьскхашна дезарг ду. И ца кхеташ верг, ну, политик ца йойуш волу саг ву эр ду-кх ас мягко. По-гречески аьлларг дуй, вот и саг ву-кх иза, цунах ца кхеташ верг. Харцам дацар, аравале болх бе. Так, Чечня не Россия, марша вогӀийла. Молланаш шайна хӀуънехь динарг. Так, иштта дуьйшур вай. Марша вогӀийла. Аслан, Дела реза хила хьуна, ас дог диллина долу дукха хӀума самадоккху, а АллахӀ Дала дукха вагӀойла. Со кхуза настройки деш ву, но кхузахь японский стройкаш популярный ю, вайн японский специалист настройки харжа беза. Массо а хӀума деза-кх вайна. Вайна ца дезаш цхьа хӀума дац-кх, Дидо. Вайна ца дезаш цхьа хӀума дац. Аслан, твоё мнение хотел услышать. Прочитай, пожалуйста. Юха ахь соьга яздича, аш охьа ма луьстеш. У меня есть гражданство Польши. Меня призвали учения польской армии. И что? Аслан, цхьа кегий мозий санна йина хӀуманаш гиний хьуна, уьш сразу коьрта чу кхеташ ю уьш, американский ю уьш. ХӀа, гина, ас гина. Джамлайл, я тоже тебя рад видеть. Так, цундела Саудовский Аравия, Эмираташ, Катар ю-кх Израилан союзникаш. Абсолютно верно, Садула. Саудовский Аравия, Эмираташ, хӀинца Саудовский Аравия сетта йолаелла хӀинца, Бен Салман ша цхьа ву моттича, тӀаккха цунна дело ду возбудить. Бен Салман, ша критиковать вина волу журналиста, Турцехьа Саудовский посольство чохь вийтан. Хашогги бохуш цхьа журналист. И викъа а викъа, чистами араваьккхина. Ша чу вуьйцуш ву-кх шен сурт сахьт хилла тӀехь, и запись еш хилла, и, короче, иштта, и цхьа момент ю-кх цхьа полный доказательство йолуш. Цу чохь болу оцу Бен Салманни телохранительш хилла, церан представитель спецслужб, цара вий а вийна, расчленить вина, дӀадаьккхина цуьнан дакъа. И гучудаьлла. ТӀаккха Трамп, короче, реза воцуш вара цунна, цу тӀе волу дац тӀаккха. ХӀумаш дара. ХӀинца Бен Салманна Путиница гергарло леладеш, и китайца леладеш, хӀинца сетта волавелла. ТӀуьсти хӀума а тоьхна охьахаийра ву Бен Салманна, хьуна бакъдерг деза. Оккхал бусалба, хӀун динарг, къаьде бохуш волу сага, иштта нах бойуш. Юха геноцид еш волу Путиний, геноцид еш волу Китайий, цаьрца царний гергарло лелош, бусалбачу наха геноцид еш. ХӀара хӀун ду да, Бен Салман. Так, цундела вайна еза, иштта союзник еза, вайн гӀо а деза. Вайна и хаа деза и, гӀо дегӀа хаа деза. Цундела пророк Мухаммад, мир ему, сказал: «Опасайтесь красноречивых». Так, халифат в Европе спит на халяву. Как понять? Вот вопрос. Я тоже 21 лет в Европе. Бо. Машо, бантик. Дизола, мила вара хӀинца кхуза яздинарг? Ховший каравар уьш боху. Так, цундела пророк Мухаммад XX вац. Иза тхан дас олуш хезна суна. Дукха шернаг вац, цунах тешам бац олуш. Иза хадис чуьра хеза хир ду цунна иза. Я ша к этому прийти дина хир ву. Салам алейкум. Ва алейкум салам, Салман. Саудовская власть мунафикъи. Ца суна мунафикъаш ю, ца суна и боьхамаш ю я ма суна уьш. Так, хӀара цхьа накъост ву кхузахь. ЧӀогӀа несерьёзный. Усал къамелаш дин тӀаьхьарий чу еана, йоӀиг тӀехь къамелаш дан волавелла усал. Цундела вай хьуна бан йогӀуьйтур ю. Ты мог бы защищать Бен Салмана в суде? Цуьнан шорта адвокаташ хир бара ас ца вича. Так, ещё в детстве слышал, собраны войск гор пойдут до Дон. Дала мукъалахь, Имран, Дала мукъалахь, до Дона хьаяьлла йиш ю шуна и территорияш. Дукха хӀумаш ду шуна хир долуш. Дала мукъалахь, гур ду шуна ша дерг. Никто не даст нам создать Ичкерию, они все неверующие, одна команда, так сказал Аллах, Сейф Ислам. Хьо гӀаьскхашна тӀе болх беш ву, Сейф Ислам. Хьайна хууш вала а ваца и къамел деш Ӏаш волу, вай Ичкери йовш ю хьуна. А гӀаьскхашна кӀелахь вис богӀу хьуна ахь. ГӀаьскхашна кӀелахь вис богӀу хьуна ахь. И къамел ду хӀинца ахь бохург. Ша берш цхьаъш бу аьлла. ГӀаьскхашна бохург тӀетовш ву хьуна. Так, показушники они. Почему не отвечают на вопросы? Сайн гичам отвечаю. Так. Когда ты был оппозицией, я воевал две войны. Со никогда в жизни оппозиция ца хилла, Сейф Ислам. А две войны тӀом ца бина, хӀунда ца бина хаьа хьуна? Второй тӀом хӀинца дӀабалаза болу дела. И цхьаъ ду хьуна, шолгӀа делахь, тӀемаш бинарш суна бойза хьуна. А тӀом мичахь бина ала, ас хьуна хьоьца цу юкъе хилла волу саг ас хьуна хьан вовзийта хьуна. Цу операцехь хилла волу. Любой штурмехь, любой меттехь хьо хилла валахь. Шина тӀамехь тӀом бина, тӀаккха цхьа кхаъ аьлла хьуна цара соьга. Ша тӀом бина бохуш верг вуй, цо никогда ша тӀом бина бохуш дуьйцур дац хьуна, тем более интернет чохь яза а деш. И олу хьуна, законно тӀемаш бинчара. Так что ахьа хӀун тӀом бина, приблизительно со кхийта. Сталкер, мы никому не нужны. Сталкер, дера не нужны. Ну, вай цхьаъ дан ма деза вай, кхийта йо? Вай, вайна уьш вай, а цунах кхийта деза вай. Просто нохчи хила мега цхьа а агӀо йоцуш. Нохчи хила деза-кх вай. Аслан, вы хотите, чтобы теневой ваш политик пришёл на ГТО, или он должен быть вместе с всеми? Я не понял вопрос. Ахьа хӀун теневой вуьйцу, ахьа хӀун политик вуьйцу? Ахьа тӀе дукха вагӀарг. Хьайна лаахь хьо вала хьалха, меттах вала, гайта хьо, дика муха дан деза, хӀун дан деза. Хьо тӀаьхьакхиа гӀерташ вуй, хьо тӀаьхьа хьо аса кхуьуьйтур вац хьуна, аса эр дац хьуна, цӀе а йоккхур яц хьуна, цхьанний а. Мы должны использовать этот мир. Абдул, вай дера деза, хӀара возможность использовать ян езаш ду вай. ХӀинца хуьлуш а яккхий процесс ю дуьнен чохь хийцалуш. И вай использовать дан дезаш ду, и момент. Но иза использовать дан вайна хаа деза и хӀума. Вайна довза деза иза, вайна профессионалаш беза. Да, тӀом бина вай. Всё, хӀинца кхин тӀом бу. Если я ему дам ответ, Кадыров весь мой род погубит. Понятно, тӀаккха кху чохь яза а ца деш, Ӏад не, со тӀом бина вуй, со оппозиция хилла а вацара, никогда в жизни, суна доцург а ца дуьйцуш. Ай тӀом бина, хьайна бина-кх ай тӀом, соьга ахь кху чу хӀунда дуьйцуш ду ахь? Суна гӀа а бина ца бина, суна цхьа хӀума-м хаьа, гӀаьскхашна кӀелахь вис бохуш къамел ду-кх ахь деш дерг. Кхин цхьа а объяснение яц, ша берш цхьаъ бу аьлла. Вай дайъан болу гӀаьскхий, цкъа а вайн бомба тухоза болу берш цхьатера дӀанисби-кх ахь. ГӀаьскхашна луург ду-кх ахь деш дерг. Ша верг теперь ичкерий стали, где раньше были. А хӀинца ша верг ичкерийца хир ву. ХӀорш Ичкери еш бац. ХӀорш хьалха шариат дуьйцуш бара, хӀинца Ичкери юьйцуш бу. ХӀара Сейв Ислам, самый гӀолехь верг волуш ву кхара, самый честный волуш ву кхара верг. ГӀаьскхашна тӀе болх беш хӀара верг воцуш хӀара. Бакъалла ша цунах теша дуьйцуш вала. ХӀара иш бу, хӀорш быстро переобуваться дина бу. ХӀинца демократаш бу хӀорш ша берш. Кхана шаркъа ца деза, демократи ца еза, кхана Ӏедал деза, кхана власть и деньги еза. Уьш бу и переобуваться деш берш. Ас хьо задевать ца вина, ас хьоьга дерг дӀаэлира. И бохуш верг гӀаьскхашна луург бохуш ву элира ас. Ислам просто неграмотный. Иза а хила мега. Он не воевал, боху, Север Кавказ, двух войнах. Война дӀабаьлла бац, хӀей нах, хӀей. ДӀабаьлла бац. Мохк мукъа баьлли, вийна волу 600 эзарах жоп дегӀий вай? Ца дегӀ, значит, тӀом дӀабаьлла бац. Всё. Со тӀом бина, со шина тӀамах чекхваьлла боху, тӀом дӀабаьлла боху ду, дӀа ца баьлла тӀом. ДӀа ца баьлла. Кхин форма ю кхуьнан, да, кхин форма ю. Но со тӀом бина вуй, хӀарий важий бохуш. Хьагга веза-кх та тӀом беш верг. Слава Украине! Героям слава, Денис! Аслан, если вы злитесь на вопрос, то вы в неправильном пути. Я не злюсь на вопрос. Почему я злюсь? Абсолютно. Аслан, наши чеченцы неграмотны, поэтому они болтают, что попало. Вот и неграмотность дӀайовзийта, кхетийта гӀерташ, сайн хуучу агӀор волуш ву-кх со. Так, муха дала и маш Нохчийчоь еза-кх суна, муха хир ду вай вовшийн листичарна, вай къам харцоца ду аьлла ца хета. Дала мукъ лахь. Аслан, как ты, брат? Керта хам дий вайн? Ва алейкум салам, хӀума дац, дика ахь. ТӀом дӀабер бу вай мохк цу гӀаьскхашна паргӀат баьлчахьана, да? ТӀом бина ша волу нохчи ву. Дера ву, оцу подвалаш чохь бомбанаш кӀелахь Ӏийна долу кегий бераш, 2 шо кхаьчна бераш а тӀехь тӀемаш бина ду-кх вай. Так, ребята, я ваш сосед, правда? Привет, сосед. Дела, Аслан, сабар долуш сагам хьо а вон уьш, ша верг кхетам чу валло гӀерташ, ма къахьоьгахь. Дела, Садула, цхьаъ вай кхеттачу кхунах вайн чӀогӀа исторический момент яра, Садула. Вай кхунах кхетаре, чӀогӀа доккха хӀума дарар хуьлуш дерг. Вай кхунах кхета деза, вай кхунах вайн чӀогӀа шанс яра йолуш, Делан къинхетамца йоккха шанс яра йолуш, хӀара шанс вай кӀелхьаръялийта мегар дац. Аслан, со хьоьгара гӀо оьшура, хьайн почти чу хьажа, ас кехат яздинийра хьуна. Мегар ду, Тегзис, хьожур ву хьуна со. Хьожур ву хьуна со. Аслан, вай нах байъан, дика нах байъан, хӀинца грамотный европейский нохчий байа гӀерташ бу я ерш тиктокерш. Да. Аслан, на мой вопрос ответь, я выше написал, как мне быть, если вдруг меня отправят в Украину? Де вала веза кху Украина, Россия валахь. Кху чохь яз ца дар бе, хьо мичахь ву ца хаийтар бе дар дац цунна. Аслан, и нах атта кхетар бац, Ӏовдал нах дукха бу вай, бо Ӏабдалс. Вай кхетабан хьовса беза-кх, Ӏабдал. Суна, может, суна ца хаьа иштта красноречиво кхетабан. ТӀаккха суна дуьйцуш инзаре кхара дукха хӀумаш ду шуна. 99% аьшпаш бу шуна. ТӀаккха нахана, нах ца тийшам хуьлу, кхин хуьлу, тӀаккха вай массара а и дуьйцуш хилча, Ӏабдал, массанхьа яздеш хилча, кхайкхадеш хилча, цунах цхьа сдвиг хир яра вай, болх бан беза, вайна блогерш беза, вайна контент еза, вай адам кхето деза. Так. Ну хорошо, Асан, что нам делать? Нам нужно создать гражданское общество, сталкер. Вайн первый уьшага дискуссию вайн уьшаг. Вай мича тӀедогӀуш ду? Са предложение, са накъостийн предложение. 92-й Конституци, и ша дерг тӀом болуш хиллагий, хӀара хиллагий, важа хиллагий бохуш долу и хӀумаш дӀа а теттина вай. Кегари ца хилийта. Отматываем назад, 92-му году, вай документ ду, Конституция. 92-го года. Вай дин къам реза долуш, ша дерг реза долуш вай цу Конституци дагӀан ду вай. Цул тӀаьхьа юха чукхуьйсуш разные, ну, короче, шуна ша дерг хууш ду кхин. Вай дукха хӀумаш хийса. ТӀаккха йо. Оцу Конституци тӀера вай дӀа а дуьлладелла, вай Ичкери пачхьалкх хиларе терра, вайн Америкигара, ООНигара, Западигара вайн гӀо уьш, кхара бен вайн гӀо а дийр дац, кхара бен вай беженаш тӀе а ца лаьцна, кхара бен вайн гӀо а ца дина. Кхагахь бен ницкъ а бац гӀо дан, в первую очередь Америке. Вай я цаьрга вай дуй дӀагайта деза вай цкъа. Что вай цхьа радикалаш дац. Например, олу шуна, Организация Объединённых Наций юкъадаха дезаш ду-кх вай. Дуй? Цу юкъа дош цхьа одно из условий мирное государство хила йиш ю шуна. Не агрессивный, мирный хила дезаш ду вай. И дӀагайта дезаш ду вай. И главное, цхьа условие, цу тӀехь ю, одно из условий и ю шуна. Вай хьал тӀом бийр буй, халифат дийр юй, эцу гӀур дуй, кхуза гӀур дуй бохуш вай къамелаш дар, вай ООН юкъе, Россия-м дӀайоккхур ю цу ООН юкъе. И постоянный член йолчара и дӀайоккхуш ю шуна. 100%. Может быть, ша дин ООН хуьйцур йолуш ю шуна. И дискуссия юле еза вай. Ас бохург ма, суна ша дерг хаа хаьа, ас бохучун тӀехь хила деза бохург дац иза. Наоборот, аса пища ю вайн луш для размышления. Вай некъ бу-кх ас дӀагойтуш берг. Вай некъ а Джохарс хьакховдийна некъ бу, сан некъ бац иза. Оцу некъаца результат елуш некъ бу и. Джохар грамотный саг вара, хӀуманах кхечу саг вара. Вай и дискусси йолийна хӀора государствехь, вай къамел деш нах хила беза вай. Дуьйцуш нах хила беза вай. ХӀинца вай кхоьллина парти ю, Нохчий демократический парти. Хьусайн Исханов председатель ву цу парти. Демократи юьйцуш вай, и цхьа парти бен яц. И демократи юьйцуш, и цхьа парти бен яц. Оцу парти юкъе доьлхуш, цара хӀун боху, церан хӀун целаш ю? ХӀун ду шайн луург, тӀаккха шу реза дац цу хӀуманна? Хьажийша, хӀара хийцуьйтийша вайга, хӀара тӀетухуьйтийша вайга, хӀара дӀадаккхийтийша вайга. Иштта дича муха хир дара, иштта дича муха хир дара бохуша, вай я кегий нах а, йоӀарий, кӀентий а меттахбовла беза. Нужна дискуссия в обществе. Вай цкъа дийца даккха деза. Вай я шадерш а радикальный ду, ваххабиш ду, каратиш ду бохуш, иштта представлять дина ду вай. И кхеран вайна волу блогер а, и церан фонд верг а, и хьал барт маршо верг а, и шаберш а, и цхьа хӀума дуьйцуш бу. ХӀинца пире а бу вац дан буьйлабелла уьш. Но уьш а цу хӀуманах кхеташ бац. Уьш кхеташ-м хир бу уьш, но уьш а Ӏедал дезаш нах бу. Ӏедал дезаш болу нах юххе бита а мегар дац. Цхьанна метте юххе баккхийта мегар дац. Уьш пире а бу вац деш бу, селхана цхьаъ дийцина, хӀинца важа дуьйцуш Ӏаш болу нах буй, уьш цхьа точно шайн позици йолуш нах бац. ТӀаккха вай и дискусси хиллачул тӀаьхьа вайна юкъахь лидер вер ву, вайна юкъахь идеяш хир ю. ТӀаккха эр ду вай, хьовсал, тхо ду, вот парти ю. Тхо демократаш ду. Тхо демократаш вай, вари Дела дуьйна дӀа вай демократаш. Демократаш боху народовластие боху ду, къомехь ю боху ду и власть. Не цхьана сагехь, цхьана моллигахь, я цхьана Саудовский Аравия Ӏаш волчо хьаяздеш вайн цхьа тептарш тӀера вайн указ. Вай къомо ваьш, вай динца, вай гӀиллакхца, вай Ӏадаташ дохуш дерг бен мага а ца мегаш, вай паччалкх ву, иштта ю ша йолу паччалкх ву дуьнен чохь. Халифат уьш кху дуьнен чохь цхьа саг вац. Нохчий боцурш уьш юьйцуш саг а вац. Турци ши халифат йоьллуш ю, ши импери, Туран, турецкий, национальный, шайн матта царна йохуш йолуш. Цундела вай хила ма-хиллара, вай хила ма-хиллара 92-й года Конституци тӀехь демократический некъ дӀабахьа безаш бу вай. ХӀинца вайн хьайиллина парти ю-кх, цу партех дӀа а кхетта, хӀораммо шега далуш дерг дича, цунах дискусси хир яра. Хьусейнс бохург 100% закон бохург дац. Ас бохург 100% закон бохург дац. Мы даём пищу для размышления, потому что вай нохчий индивидуалисташ ду вай. ХӀора сага генерал ву вай. ХӀора саг талантливый ву вай. ХӀора саг корматалла йолуш, гӀарчӀ аьлла доьналла долуш, майра болуш, хьекъал долуш нах бу вайна юкъахь. ЙоӀ ега, кӀант вега. ЙоӀий, кӀантий къеста а ца деза. ЙоӀарий шорта хьекъал долуш, образованный зудабераш ду вай. Уьш хьан юкъа уза, зударий, йоӀарий, молодой. Шаберш хьан юкъа уза беза. Дискуссию. Мы должны начать говорить об этом. Мы должны показать себя, вай грамотный долуш, цивилизованный долуш, мирный долуш нах дуй дӀагайта деза вай. Кхетий шу? Вот и ду-кх, сталкер, вай дан дезаш дерг. Ну, вайна хьалхара цхьаммо дийр дац шуна. Тахана со цхьаъ ву хӀинца хӀара блогерский вести еш, допустим, кхин а бу вай, накъостий бу вай. Ну, хӀара блогерский вести еш со цхьаъ ву. Кхиберш шариӀат до бохуш бу. Царна уьш гӀаьскхаш хьабаккхийтина нах бу. 100% ас доказывать деш, доказательстваш ялийна, ша еш ца ялийна, ялийна, что Алла, дукха хӀума ду, кхин хӀума дац, а прослушка болх а беш, перевод деш, тӀом болуш хенахь. Вай уггар тӀемалой бойуш хенахь, лелла саг ву и. ТӀаккха цара вайна хьан чу дуьйцуш дерг шариӀат, шариӀат, шариӀат ду. Уьш раскручивать бо. Кхетий шу? Уьш оццул шариӀат дуьйцуш болуш а, уьш Ходорковскийчара кхойкху, Навальныйчара кхойкху, Шевченконо кхойкху, кхин а кхойкху, кхин а кхойкху, иштта цаьрца общение хуьлу. И ду гӀаьскхашна дезарг. Пока мы говорим о шариате, с нами Запад не разговаривает, потому что уьш российцы бу, уьш интересный бац. Вот вай независимый субъектность йолуш, вай независимый вай хуьлий, тӀаккха с нами будут разговаривать. ТӀаккха мы будем иметь представление. Далее я предлагаю. Вот я в 2003 году, 2004, да, третьем году Министерство иностранных дел в лице Ильяса Ахмадова йина документ дар. Протекторат, концепция обусловленной независимости олуш. Вкратце аьлча, буьйцуш тӀом болуш хенахь, тхуна иштта ООН-игара, цхьана пачхьалкхан кӀел гӀо бохург дац шуна, аш бу шуна хьаъ а багӀа, цхьана пачхьалкхан кӀел гӀо бохий, хӀара бохий, ца лаьа шуна, суна цхьанна пачхьалкх кӀел вай доьлхийла ца лаьа шуна, вай независимый хуьлийла лаьа шуна суна. Со гӀаьскхашара хьа а ваьккхина, кхечарна вай подарить дан гӀерташ вац суна. Суна цхьа а пайда бац шуна кхунах болуш берг. Абсолютно. Айса подумать дина делахь, муха выход хир яра теша? ХӀокхара воккхал дуьйцуш, шариат ду, суна тӀе ца кхуллуш хӀума дац, соьга нахе ла ца до. Сан канал Россия запретить дина, массо а агӀор давить деш ду вай. Бакъдерг ца хазийта. Вроде бы демократ ву со, но со Ходорковскийчун интересный вац со, мила вара, кхечун демократаш бу бохуш бу-кх уьш, царна интересный вац. Царна еха маж йолуш, иншааллахӀ, бохуш, и интересный хуьлу. Надо задуматься, а хӀунда ду царна? Церан каналаш Россия запрещать ца до, а вайнаг хӀунда дина запретить? Надо подумать над этим. ХӀунда деш ду цара? Царна новкъа дерг ду вай деш дерг. Цундела до вай запрещать. ТӀаккха и протекторат, валлахӀи, биллахӀи, вац соьга цхьа да, я Ильяс Ахмадов, со цуьнца связехь ву, я Ильяс Ахмадов, я цхьа а да соьга аьлла ма вац. И протекторат йийцара аьлла. Думать дин, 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 хӀун дича бакъ дара теша, и шадолу кехаташ кийга а дина, хьийжа а еш, делахь, Косовехь иштта ма хилара, кхечанхьа иштта ма хилара, вайга а далур дацара теша, аьлла, иштта идея. Юха калъяьккхина. Юха вай накъосташца охьахевшина, вай накъосто полностью и концепция обусловленная независимость, Ильяс Ахмадовара яздина хилла йолу, вай Министерство иностранных дел яздина хилла йолу, на сегодняшний день хийцамаш хиларе терра, переписать дина, кхин а хӀумаш тӀе а яздина, хӀинца актуальный доцург юкъера дӀа а даьккхина. Йина, яздина новую концепцию. ХӀинца Закаевара хьахийра-кх иза. Закаеван цунах дерг хӀинца цхьа хӀума дац, цара цкъа йийцина яцара, хӀинца хьахий-кх цара иза. Потому что церан некъ бацара. Цхьа а идея яцара, цхьа а хӀума дацара. ХӀинца и га а гина, они подхватили это. ТӀаккха и протекторат вай дӀакховдича, вай дӀа а кховдина. Черновой работа буй, шуна хӀун хета, окхунна хӀун хета бохуш, цхьацца долу иностранцаш царна, дуй, вай къомах боцуш болу нах царна, тоже дӀа а гойтуш, шуна хӀун хета, хӀара муха хета шуна, хӀара муха хета шуна. Тхайна, тхо а ма дац, хӀора дийнахь протектораташ еш лела. Вай оцу тӀе доху-кх вай. Вай выход ю боху ас, тӀемаш ца беш, дайа а ца дойуш, юха а вай къам хӀинцца халла Дела балийца. Вай иштта къам ма дац, вай постгеноцидный къам ду. Вай хаза нехан сан халонгахь долуш къам ду. Цундела вай массо а агӀо, тӀом ца бечу агӀо хӀума дан деза вай. Да, преступникаш наказать бан беза. Цхьа шеко яц. Преступникаш вай наказать ца бахь, и преступникаш юха а вайна юкъахь бойр бу. Цундела назидание, навеки вечное, и нах наказать беш, уьш на столб позора, на доску позора, церан цӀераш дӀа а тухуш, уьш чубохка безаш бу. Иштта и го-кх суна, сталкер, ас дуккхаза дийцина иза, юха-юха а дуьйцу ас и, ца хезчунна хаийта, шу а кхийтийта, и пища для размышления. Вот и всё. Вай нохчий Чеченская демократическая партия, гӀаьскхи маттахь аьлча ду, и нохчий демократическая партия аьлла, нохчий маттахь ю. Цу чохь суна бойуш нах бу, ца бойуш нах бу, хьан тӀебетталуш а бу, дӀа а бойр бу, хьан тӀе а богӀур бу, разный нах хир бу, тӀебогӀуш берш, дӀабоьлхуш берш, тоже боккха болх бу иза. Ну, хьал Дела шен дуьхьа, шен къоман дуьхьа, шен байанаш болу гергарчу нехан дуьхьа, шен байанаш, шен дийна долу къоман дуьхьа къахьега луучун. Некъ бу-кх, Джохар Дудаевн некъ бу и, вай Ичкерин некъ бу и, вай нохчийн къоман некъ бу и, выход йолуш. Бескровно, с малой кровью, бескровно хьан хетарехь хир дац кхуза. Ну, с малой кровью выход ю-кх иза. Нагахь санна кхин некъ вай хоржий, ваьш вай цхьа кортош дагӀий вай дуьйлой, бехк боцучеран кортош догӀур ду. Тхан зударшна хӀорш тӀекхийдинийра бохуш, зударшна тӀекхийдар бу. Тхан бераш дайинийра кхара бохуш, берашна тӀекхийдар бу. Вайна хаа ма хаьа, хир дуй цац долу хӀумаш, иштта хӀумаш. Вайна тӀаьхьа динарг-м иштта хӀума ду. ТӀаккха вай пачхьалкхана вай гена довла кхин а боьха преступлени йо вай, уже вай йо и преступлени. И церан йинарг всё, уже государство ца хуьлу цунах. А вай чӀогӀа идеально хьайогӀуш государство ю. Вайна хьагуш берш ма хьал бохкабелли, предательш хилли, иштта нах бен бац. Вай дашо санна къонахий хилла шун кху новкъахь. Дашо санна ахчанах эца а ца луш, йоккха Россига кхийра а ца луш, шайн чохь мел верг вийча а къара а ца луш, шайн шадолу даьхьан, шайн дахар, вахар, шадолу хӀума цу некъа тӀе охьадиллина, шаьш бала а берг кху дуьнен чу дӀабойла. Оцу нехан цӀарца дӀаяхийта йиш ю и, церан кхоьллина ю и пачхьалкх, цара дӀаяьхьна а ю и. Дудаевн тӀера дӀабуьйлабелла кхиберш. ГӀалаташ хилий, Делан даш хилла-кх. Хьенан ца хилла гӀалаташ? Хьенан хир дац гӀалаташ? Ну, преступленеш ца хилла, решить ца далуш проблема ца хилла. Вот оцу тӀе а дирзина, оцу тӀехь дӀадахча, вай выход ю аьлла хета-кх суна. Иштта бо-кх суна. Аслан, ни Закаев, ни вся эта игиловская братья понятия не имеют, что такое протекторат и с чем его едят. Максимум, на что они способны, устроить митинг для митинга или пожарить шашлыки. Аду Давлетюк. Ну, главное, перехват инициативы. А там уже хоть трава не расти, дён. И гӀедух аду. Маш войла. Так. Ма белбалар кхуьш. Дела да дизола ас мел чӀогӀа нагахь сатос хайон. Я АллахӀ Дела, бисан хир балар кхуьш. Я АллахӀ Дела, и къонахий бац. Цхьацберш баккхий хилла а белла, ша верг тӀамехь велла а вац. Цхьацверг лазар кхетта велла, хӀара-м дуккха ма ю, хӀара-м дуьйда. Тахана 50 шо кхаьчча дӀаволалуш хенахь, тахана 30 шо ду хӀара ша долу хӀара вай пачхьалкх вай дӀакхайкхина, дӀахӀоттина, 80 шаренга ваьлла саг вуй. Цунна уже хӀума дицдала мега. Цунна уже цуьнгахь могушалла ца хила мега. Ла а ле, оцу хене ца волуш хийла да велла. ТӀаккха вайн гина, гина, и хӀума ла, инзаре атта хӀумаш дац, даго выдержать дийр долуш хӀумаш дац. Так что как-то так дуьйгӀна. ЦӀа болу нохчий Европе, нохчий вовшах кхетий, гӀаьскхи, либай, бай дӀабагӀийша, цхьа барт хили. Так. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Муса. Ва алейкум салам, мелхи. Дика ву, Далла бу хастам. Хали дика ву со. Так. У нас не будет никогда единства, никогда, читай комментарии, да. Аслан, вай дай кица ду, верд узуч говран тух шад. Цуна дайн, ты у нас в авангарде, не обессудь. Баркалла. Дала беркате вова, Дела реза хуьлда. Амин, амин. Так, вежарий, йижарий. Вай дика тахана лекци ю вай. Нохчийн маттахь алсам йийр ю ас, хӀунда аьлча нохчийн маттахь олуш долу дош алсам чулацам болуш хуьлу, алсам кхетам болуш а хуьлу. ТӀаккха гӀаьскхашна айса гӀаьскхи маттахь и дийцича царна алсам цунах, царна вайна мел аьлларг, мел динарг юха олуш, юха деш. Буьйча а бу аса царна мел олург. ТӀаккха украинчана довзийта, Американ, Англина довзийта. Хьала вай мнени, цундела гӀаьскхи маттахь юра ас дукха ерг. ТӀаккха нохчийн маттахь Дала мукъалахь алсам йо а хьоша болх бийр бу вай. Вай проблемаша, вай ю шуна. Вайга бийла решить ялур йолуш яц шуна. ХӀокху тӀехь ас сайн стрим дӀаерзайо. Дала толам лойла вайна, кхетам лойла вайна, ницкъ лойла вайна. Всё будет Ичкерия, шек дӀа ма довла. Ӏадика йойла, буьйса декъала йойла массеран. Марша Ӏойла. Так, хӀара дӀайиар вай. ХӀара дӀайиар. Ӏадика йойла массеран, марша Ӏойла.